Sai, tau kamata. Tau kole eni ke kamata ʻi he faʻahi ko ia ʻa e fefine. ʻOku tau fakaafeʻi heni e faʻē ko ia ʻa ʻAna Manulangi ke ne kātaki. TJ, Taʻi Mahafasi, pea ʻoku ou kole atu ki he faʻē ko eni ʻa ʻAna Manu ke ne kamata mai ʻetau fononga. Mālō. Kātaki pasipasi mai. Mālō. Sai, ko e hoa hoko, mou fakatokangaʻi ange houʻeiki mo e kāinga, makatuʻunga mei he kolona vailasi, ʻoku ʻikai ke lava mai ai. ʻA e ongo mātuʻa ʻa Filisi Langi. Ko ia ai, ʻoku ou kole atu ki he fakafofonga ʻo e ongo mātuʻa ʻa Filisi Langi, ko Lusila Kavapele, kae ʻumaʻā Sione Tukala, mou fononga mai taimi ni. Mālō. Pasipasi mai. Mālie. Sai, ko e hoko, te tau talitali heni ʻa e Flower Girls. Are you guys ready? Who told you to come in? Never mind. Sit there. Sai, taimi ni te tau talitali leva e kau fononga mai ʻi he mali, ʻa ia ko e hoa ʻuluaki. Hai. Ko hai? Sai. Ko e hoa ako, teuteu mai Fangatapu Tupou mo Malia Mataele. DJ. How can you live life without me? The next one, Luke Kautai, pea mo ʻAnalise Ta Vavosa. DJ. Mālō, mālō. The next one. Ko Lasitani Junior ʻAusivi, pea mo Renee L. Vavosa. Please, DJ. Okay. Ko Senituli. Sai, hoi mo tau kāinga, hangē ko ia ko ʻetau ʻi heni he efiafi ni, ko ʻetau ʻi heni ke tau fiefia. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke fiefia, ko e matapā ē, tuʻa leva. Ē? Sai. Ko ʻetau ʻi heni foki, hangē pē ha taʻanga, taʻane māhanga. ʻIo. Ko e hoa hoko, ko e tokoua siʻisiʻi ia ʻo Filisi Langi. Senituli Langi, kātaki ke ʻoua toe laivi ha taha. He ko e tama ko eni ʻoku lockdown ia heni. Senituli Langi pea mo Latai ʻUhi, please, come forward. Mālō, mālō. This is the moment are we waiting for. ʻOku ou tui ko e taimi eni naʻa tau nofo tatali ki ai, houʻeiki mo tau kāinga, ʻoku ou fakaafeʻi atu mo kātaki fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga, ke tau talitali ʻa e nearest couple, they tied the knot today. ʻOku na kei hena pe ʻoku na ʻalu naua. Houʻeiki mo tau kāinga, please help me welcome Mr. and Mrs. Langi, Felice and Anna Manu Langi. DJ. taha meʻa hifo ki hono sea, kae hoko atu e polokalama. Koeʻuhi ko e tōmui e kamata e polokalama, te tau feinga ke hao e meʻa kātoa ʻi he vave taha, koeʻuhi he ʻoku taimi fakapālangi e kau meʻa, ʻoku tau kei taimi fakamotu kitautolu. Fanga e fakatapu. ʻOatu heni e fakamālō, ʻe kimuʻa e fai fakamālō mo e talitali. Fakatapu ki he ʻOtua ko hotau Tuʻi mo e Tamai Māfimafi. Fakatapu atu kia Ungatea ʻAlefa Houʻeiki. ʻOatu fakatapu ki he taki lotu, ʻo faifekau lōua, Reverend Tuʻiono, Pātele Penisimani. ʻOatu e fakatapu ki he ongo mātuʻa ʻa e ongo meʻa mali, neongo pē ʻoku ʻi ai siʻi faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau lava mai ki he mali, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻo e fefonongaʻaki. ʻOatu foki e fakatapu ki he ngaahi mātuʻa, kaungāmeʻa, fāmili, fānau, ʻo kimoutolu hono kātoa ʻoku mou lava mai ke tau fakatahataha heni ʻo fakafiefiaʻi mo fakahoko e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻa e faʻu fāmili, ʻa e senituli. Oh, shit. Hala ʻeku maʻu tama. ʻAta fakamolemole. ʻE siʻi faʻu fāmili ʻa Filise mo ʻAna Manulangi. ʻAi pē ke sio pē ʻoku kei ʻāʻā ko e tau tangata mali pē ʻikai. Kei ʻāʻā pē. Kau foki eni ʻi he ʻaho mahuʻinga ʻi he tau anga fakatonga mo e anga fakafāmili, ʻa e faʻu fāmili foʻou. Ko ia ʻoku ʻoatu e talamonū kia kimoua ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Kuo u ʻosi ʻilo pē mahalo mou faʻa fanongo ʻi he kiʻi talanoa motuʻa ko ē ʻa e tolu e mama ʻoku fuaka ko ē ʻi he moʻui. Engagement ring, wedding ring, here comes the suffering. Ko ia ai, ʻoatu e fakamālō mei he fāmili hono kātoa ʻi hoʻomou lava mai, ʻofa pē ke tau maʻu ha efiafi fakafiefia mo monūʻia foki. Ko ia pē, mālō. Sai, ko e faingamālie ko eni, tau fakaafeʻi e tangataʻeiki pātele, Pātele Penisimani, ke ne kātaki fakamolemole ʻo fai tāpuekina kitautolu, kae ʻumaʻā e meʻatokoni. Ko e kole atu kāinga mo houʻeiki, ko e lava ko ē e lotu, ko e ʻatā e tēpile ke tau maʻu e meʻatokoni, hangē ko e tuʻutuʻuni, tau tuʻutuʻuni ki he taimi. Mālō. Mālō ʻaupito MC. Kole kimuʻa e lotu, ʻoua ʻe mai muʻa e ava ʻo e makatuʻu kupu ʻe ua. Kau toki fai ʻetau tapu ʻetau ʻilo. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau fakatefua he efiafi ko eni, ʻa fakafiefia ke tekaki atu fakamālō tuʻani ʻa e fakamālō ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ia ko e foaki kuo ke fai kia ʻAna Mafua mo Feliselangi Mapuatalau mo e fāmili, ʻa e fuakava ʻo e nofo mali. Fakatauange ke hanga ʻo ʻoange kinaua ke mahino ʻa e sākalamēniti ni. Ko e tumutumu, taha eni e tumutumu ʻo e ngaahi sākalamēniti. Tala ʻe Maʻake, ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua tāpuhā ki ha tangata ke ne toe vetea. ʻOfa pē ke mahino kia ʻAna, Manu, Mafua mo Felise. ʻAho fakafiefia. Ko e nofo mali lau ʻa Paula, taʻe lisi, unit, siʻi taha. Ka ko e mahuʻinga taha. He fāmili tafe mei ai ʻa e tamai mo e faʻē lelei, kau faiako, vokāsio ki he kau faifekau, mo e fānau, mataʻofa, matakāinga, lau ki siʻi ʻOtua. Ke mau ʻamanaki ke fakakoloa ʻa e fāmili foʻou ni ʻaki siʻana fānau. Meʻapango, ko e hanga ʻe he mahaki ni ʻo tāpuni ke folau heni mai ʻa Lui mo Kalo mo taha e fāmili ʻo ʻAna, ke nau kau ʻi he maʻala ni mo e fiefia ʻaho ko eni. Tāpuakiʻi ʻa e tēpile mahu kuo fai hono teua. Fanga tuofāfine, fanga tokoua. He fakahā, fakafonu ʻaki ʻemau fiefia ki he langi kuo tau ki he ʻAfiona. Tuku mai ke mau fiefia, pea ke mau pātue. Ko e tekaki atu pē ia ko e fakamālō ki he ʻAfiona. Mau fai kātoa e kole mo e ʻuhinga kia Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻapiʻi kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke toʻo mai kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito. Hoi mo e kāinga, mou kātaki, pasipasi mai e tangataʻeiki pātele, ia ko e mālō. Kae taimi, kole ki he DJ ke ne tātā mai pē ʻetau ngaahi fasi, ka ʻoku ou kole atu, mou kātaki, fakavave atu ki he meʻatokoni naʻa fai tāpuni mai. Mālō. Yo, for 5 minutes, then the foods are ready. Just hold on. 5 minutes. faʻahitaʻa pea ko e ʻatamai. Ko ʻenau lolotonga lele ʻi mui, ko e faingamālie eni ke ke ʻai ha kiʻi souvenir, ʻo tuku ia ko e meʻaʻofa maʻa mātuʻa mali ko eni. Ko koe pē ʻoku ke fiemaʻu ke ʻalu ʻai ha tā, ko e ongo mātuʻa mali foʻou, ko e faingamālie eni lolotonga ʻetau talitali ki he meʻakai. For those of you that you need a photo with the couple, this is your chance now while we're waiting for the food. Please feel free to go and have a photo with the new couple. Thank you. Mālō, mālō DJ. Sai, mālō, ʻoku ou tui pē ʻoku tau feinga ke tau maʻu ʻetau meʻatokoni ʻi he houa ni, pea ʻoku ou kole atu, ko e faingamālie hoko, ke teuteu mai ʻa e fāmili ʻa ʻAna Manu, ko hai ʻoku ke fakafofongaʻi ʻa e lea mei tafaʻaki, ʻAna Manu, ʻisa, ʻAna Langi, ke teuteu mai ʻene lea. ʻA e lelei. Kātaki fakamolemole pē DJ. Tātā mai pē ʻa e ngaahi fasi. nounou e taimi ʻoku fai ai ʻetau polokalama. ʻOku ʻoatu e kole heni kia Melenaite Halaʻufia, ke teuteu muʻa hoʻo lea ʻi hoʻomo tuliki, ko hoʻo maau pē pea ke meʻa mai ʻo fai lea e fāmili. Mālō. You are in the mix with DJ Prescott. Kole atu muʻa ki he ongo meʻa mali ke mo meʻa mai muʻa ki lalo, toki hoko atu ʻetau faitā, kae tukuange muʻa ke hoko atu e polokalama. Kātaki mo meʻa mai muʻa ʻo meʻa ki lalo ʻi muʻa heni kae hoko atu ʻetau polokalama, ē, koeʻuhi ko e nounou e taimi. Mālō. ʻE, houʻeiki mo e kāinga, ʻe toe hoko atu pē ʻetau faitā, kei fele ʻa taimi. Kole pē ke mou meʻa mai. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Meʻa mai ʻa e tamasiʻi Filiselangi. Ko e toki fakaʻosi disco pē. Sai, houʻeiki mo hotau kāinga, holo pē hoʻomou ʻilo. Tuku muʻa ki he houa ko eni ke fakahoko atu ʻa e lea mei he tafaʻaki tamai ʻa ʻAna Manulangi. Mālō. Fakatulou atu. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni ke fai atu ha kiʻi lea fakafofonga e tangataʻeiki ʻAna Manu. Kimuʻa ke fai e kiʻi lea, ka ko e ʻuhinga te u kiʻi fakahā pē kiate kimoutolu kāinga, ko e ʻaho ni foki ko e fakahoko fāmili. Pea te mau fakafeʻiloaki atu pē fāmili ʻo ʻAna Manu kia kimoutolu. Ko hoku hingoa ko Mateitalo Halaʻufia. Ko e mahaʻu pea mo ʻAna Manu mei he fonua naʻe tō ai e lotu ʻi Makave, ʻi Neiafu, Vavaʻu. Pea ko ʻAna Manu, ko ʻene tangataʻeiki fefine ia ʻoku ʻi ai kinautolu, tangata eni, ʻoku ʻi ai ko e tangataʻeiki, faʻē tangataʻeiki. Pea ko e meʻa fakafiefia ʻi heʻetau fakataha ko e ʻuhinga ko e fāmili. Kāinga, Ko ʻemau kiʻi fāmili, fele kakai ʻoku poto he lea. Ka kuo malaʻia pē siʻi ʻaho ia ʻaʻana. Ko au pē leʻo vale he fāmili, pea ko au pē ʻoku ʻi heni he meʻa ʻaho ko eni ʻoku hoko ki ai e ʻaho mali ʻaʻana. Ka ʻoku ʻikai ke tuku e vaka kae fai ha kakau. Kuo pau pē ke fai ha fatongia. Ko ʻemau tupuʻanga, ko e tangataʻeiki ʻa ʻAnamanu, tangata naʻe lotu. Pea naʻe faifekau heʻemau siasi. Pea naʻa na fuʻu vāofi ʻaupito naua mo e tangataʻeiki. Pea ko e meʻa, pehē ange mai kuo na kei moʻui ke na sio fakafāmili ʻaʻana he ʻaho ni. Pea ʻoku ou sio atu ki heʻene fili, kuo ʻomai ʻa Filise, tangata ʻoku haʻu ʻo fie feohi mai kia mautolu. Pea haʻu ʻo fiefia, pea haʻu ʻo fie tālunga, fiefia. Ko ʻemau kiʻi fāmili, hangē ko e lau, ko e loto ia ʻoku fiefia pē taimi kotoa. Ka ʻoku tonu ange sino ia moutolu ia mautolu. Ka ʻoku hangē ko e lau, kāinga, ko e meʻa he ʻaho ni ko ʻetau fiefia, ko e ʻuhinga ko e faʻu fāmili. ʻAna pea mo Filise. ʻOku poupou pē kia kimoua. Ka faʻu homo fāmili naʻe ʻosi fai ia e tala he faifekau ʻi falelotu. Ka mo faʻu e fāmili ʻaki e lotu, ʻe tolonga mo fuoloa homo nofo ʻapi. Pea kapau ʻe ʻikai ke mo ʻai e lotu ʻi homo fāmili, Seuke, ko e ilifia naʻa ke toe hangē ko e ʻana ko au, ʻo mo nofo ʻa pehē. Ko e kole atu, mo ʻai e lotu ke tuku homo fāmili, kae maʻu e lelei ʻi homo nofo. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange ke hokohoko atu homo tuku e homo ʻofa ki he ʻEiki he taimi hono kotoa. He ko ʻetau nofo kotoa ko eni, ʻoku tau fakafetaʻi pē ʻetau kei hao mei he ngaahi fuʻu mahaki ko eni ʻoku haʻu ʻi māmani, tau kei hao ai. Pea ʻoku fakafetaʻi kuo ʻomi he ʻEiki ke mo maʻu e moʻui ko eni, pea ʻoku ʻoatu e talamonū kia kimoua. Ka ʻi ai ha ʻaho, ʻi ai hamo fānau, mo ha taimi, mo ʻai mai pē lotu ke tuku ia. Ko e muʻomuʻa ia. ʻAna, manatu mai pē meʻa naʻe tuku maʻu pē ʻo tangataʻeiki kia koe. Ko e lotu ke muʻomuʻa maʻu pē. Pea ʻoku ou maʻu pē he ʻofa atu kia kimoutolu kāinga Filise. Maʻu e ʻofa atu kia kimoutolu hono kotoa. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e ʻatunga ē, ʻa e fakalokoloka e fonua. Kuo tau mālō ʻetau kātoa mai he ʻaho ni ke fakamālō. Pea ʻoku ou ʻoatu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha fōtunga he anga e lea ʻoku fai. Ka ko e ʻatunga ē, ko e nofo ʻa e fānau pē. Pea ʻoku mou fakamolemoleʻi ange, kapau ʻoku ʻi ai ha taʻetaau mo e ʻamanaki naʻa mou ʻi ai. Fakamolemoleʻi ange kimautolu, he ko e nofo ʻa e fefine pē ʻemau kiʻi fāmili. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu hono kātoa. Tuʻa ʻofa atu. Meʻa. Fakamolemole tau toe pasipasi mai ʻa Melenate Halafia, ko e fakafofonga mai e tamai ʻa ʻAna. Mālō ʻaupito e lea mālie, mo e lea fakalotolahi. TJ, kole atu ʻoua te tuku hai, kapau ʻoku ke fiekaia, fakamolemole, tātā mai pē ʻa e kiʻi fasi ke fakaholo ʻaki ʻemau ʻilo, ka tau toki hoko atu. Mālō. Mālō, mālō DJ. Mālō, mālō. Sai, makatuʻunga ʻi heʻetau taimi, te tau kole heni ki he lea te ne fakafofongaʻi mai e faʻē ʻa Felise, ko e tangataʻeiki faifekau, Kameloni Tuʻiono, ko ia ko hono taimi. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Pea fakatapu kia Pātele Penisimani kae ʻumaʻā Faifekau Lomatau pea kia ʻAna. Pea ki he ongo meʻa mali, pea mo e ongo fāmili ʻi he efiafi ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili faʻē ʻa Felise. Ko e mahino pē ko e faʻē ʻa Felise ko e lele mai ia pea mei loto ʻa Taka mo Tonga, mei Kolokakala. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku taka he fonua, siʻi pē ʻa Loufatai ka ko e veʻeveʻe mei he paki. Pea naʻe ʻuhinga hono, ko e ʻuhinga e tala ko eni. He ko Muʻa ko e koloʻeiki. Ko e haʻa tuʻi ʻe tolu naʻa nau ʻafio kātoa pē ʻi Muʻa. Ko e toki movete mai e haʻa tuʻi ʻo ʻalu ki Kolomotuʻa, pea ʻalu ki Hihifo, ka ko Muʻa naʻe ʻafio ai e haʻa tuʻi. ʻOku ʻi ai e matavai ʻoku ʻiloa ʻi Tatakamotonga ko e matavai ʻo Haʻapupuai. Tuʻu ia ʻi matātahi e feituʻu naʻe hake mai ai e lotu ʻa Misa Lole, ʻoku tuʻu ai e matavai ko eni, pea ʻoku ʻuhinga e Haʻapupuai, ko e matavai haʻa tuʻi ʻe tolu naʻa nau ʻutu vai kātoa pē mei he matavai ko eni. ʻOku kei ngāue pē, kei tuʻu pē ki he matavai ko ia. ʻI he tafaʻaki ʻe taha ʻoku tuʻu ai e matavai ʻe taha ko e kaukauʻanga ia ʻa e Tuʻi Tonga ʻoku ui ko Halakakala. Pea ʻoku ʻi ai pē matavai ʻe taha ʻoku tui ko Futu. Tuʻu atu pē tafaʻaki ʻe taha. He ko e haʻa Tuʻi Tonga naʻe ʻi ai pē honau ngaahi vai kaukau. Pea naʻe ʻi ai pē mo e ngaahi feituʻu ke ʻutu mai ʻenau ngaahi vai. Ko ia ko ʻeku fakafofongaʻi atu ʻa Felise. Ko e hangē ko e talaloto ko ē naʻa nau fai. Ko e hake ko ē lotu, ko e ʻuluaki misinale fakametotisi ia naʻe hake ʻi Tonga, ʻi he 1826, 1822 ko Misa Lole, ko e ʻoatu ia mei ʻAositelēlia mei Palamata. Pea ne tūʻuta ko ē ʻa Lole ʻi Tatakamotonga, ʻoku lolotonga ko e ʻeiki ʻo Muʻa he taimi ko ia ko Fatu. Pea naʻa ne fakatau leva e konga kelekele pea nofo ai, ko e lolotonga ʻoku tuʻu ai e ʻapisiasi ko ē ʻo e faifekau ko ē ʻi tahi ʻi Tatakamotonga, ngāue maʻu ia he houʻeiki he taimi ni. Pea meʻapango pē naʻe taʻu taha pē ʻa e faifekau ni pea fakafoki mai. Talaloto foki ʻa Hihifo, talamai ko nautolu ia naʻe hake ai e lotu, ko e ʻuluaki kamataʻanga e tūʻuta e lotu, kamata ʻi Tatakamotonga. Pea foki mai e faifekau ko eni, ʻoku ou fiemaʻu ke u talanoa ki he kiʻi taimi ko ē naʻa nau fakamāvae ai mo e faifekau. Pea ko e taha ia e ui ki mai e fatu e kāinga ʻo nau hiva pē pea mo nau fetangi he teuteu ke nau māvae mo e faifekau. Mou fanongo ki he kole ko ē ʻa Fatu, ko e houʻeiki ia. ʻE faifekau, ʻalu pē ʻo tala ki ho kāinga ʻoku kei fakapoʻuli pē ʻa Tonga. ʻoku mau fiemaʻu pē ha maama. Pea hangē kuo tanumia ʻa e hisitōlia ʻo Lole pea mei muʻa. Ka ko e faifekau eni naʻe haʻu ko ē ʻo toe fakafoki ange ʻa Misa Tōmasi mo Misa Hutchinson ʻi he 1826, ko hono fakafoki ange ia, ko hono tali e kole ko ē naʻe fai ʻe he houʻeiki. ʻOku kei fakapoʻuli pē ʻa Tonga, mau fiemaʻu ha maama. Pea naʻa ku lele mai ʻosi ʻeku ako faifekau ʻi Palamata, pea u ʻalu ʻo ngāue ʻi Sutherland, he Uniting Church. Pea naʻa ku ʻai ai e kiʻi ʻātikolo naʻa ku pehē, naʻe tō ʻa e tenga ʻo e kosipeli ʻi Tatakamotonga, and harvest in Sutherland. Pea u talaange ko au eni kuo mau ōmai, ko mautolu eni kuo mau ōmai ʻo toe ʻomai e lotu ki ʻAositelēlia ni. Ko ʻemau lele mai pea mei Tatakamotonga ke toe fakafoki mai e lotu ki he meʻa ko ē naʻa mau ʻoange ai e lotu. Pea ʻoku ou tui Filise, ko e tenga ko ē naʻe tō ʻi loto Tatakamotonga, ko e Kalofiama ia. Naʻe kamata ke malama ai ʻa e kosipeli ʻi loto Muʻa. ʻOku ou fakaʻamu ke pukepuke e koloa ko ia. Heka ko ē ʻa e faifekau ʻi he vaka, ko e ʻiloa e vaka ko ē naʻe heka mai ai e tangataʻeiki faifekau. He ko e faifekau ko eni naʻa ne fakatau pē hono vaka ko Saint Michael ʻi ʻAositelēlia ni ʻo fakaheka ange ai e faifekau ʻo ʻalu ange ʻo fai ʻene ngāue fakamisinale. Lolotonga ko ē ʻene heka he vaka ke foki mai, ko ʻene fehuʻi pē eni ki he ʻEiki, ʻEiki, naʻe ʻaonga nai hoku taimi? Naʻe ʻaonga nai hoku taimi ʻi Tatakamotonga? Pea kuikui pē ʻa e faifekau, pea ne ongoʻi naʻe pehē mai, ʻio. Ko e taimi naʻa ke fakamole ʻi Muʻa, naʻe ʻaonga pē. Pea ʻoku tau tui, naʻe foki mai e faifekau, naʻe hoko e faifekau ko ē ko e superintendent ia ʻi he Methodist ʻAositelēlia ni kātoa mo e Pasifiki, naʻe toe ʻaʻahi ange ki Tonga ʻo vakai e ngāue ʻa Misa Tōmasi mo e kau misinale ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai ʻi he kole ko ē naʻe fai ʻe he houʻeiki ʻo Muʻa. ʻAlu ʻo tala ki ho kāinga, tangataʻeiki faifekau, ʻoku kei fiemaʻu maama pē ʻa Tonga. Mau kei nofo poʻuli. Fakafetaʻi. He ʻoku ou tui naʻe nofo ʻi loto ʻi he faifekau ni e kole naʻe fai ʻe he houʻeiki. Naʻe ʻikai ngalo ʻa Tonga. Pea ne haʻu ʻo ʻosi e taʻu ʻe tolu, toe fakaheka atu ai e kau misinale ko eni, naʻa nau foki atu toki hake ia ʻi Hihifo, ʻoku polepole ai ʻa Tonga ʻi he ʻaho ni. Ka ko e faifekau ko eni ko Misa Lole, ko ia naʻe ʻalu ange ki Tatakamotonga ʻi he 1822. Pea ko ia ko e polepoleʻanga ia ʻo ʻetau fonua, tau polepole, ko e kakai tauhi ʻeiki kitautolu. Ko e kakai fua fatongia, ʻe Filise. Naʻa tau ʻio pē ki he houʻeiki ʻi he meʻa kotoa pē. Pea neongo ko e lau ko ē, ko e siʻi pē ʻa e loufatai ka ko e veʻeveʻe mei he paki. He naʻe pehē hono lau naʻe ʻeiki e meʻa kotoa pē. Ka ko ʻetau nofo ko ē ʻo tauhi ko hotau houʻeiki, naʻe mahuʻinga ʻaupito pē ia hotau fatongia. Pea ʻoku ou tui ko e fatongia ko ia, hiki tuʻu pē fatongia ko ia ʻo tauhi ki he fāmili ʻo ʻAnamanu. Ke mahino ko hoʻo haʻu mei he kolo Kakala. Ko e kolo ē ʻoku tukulolo. ʻOua naʻa ke ʻai e tafaʻaki ko ē taha ko ē ʻetau fāmili. ʻAlu ʻai e tafaʻaki ko ē taha ko ē tau ʻiloa ai he lotu, ko e lotu pē taha ʻoku tau ʻiloa ai. Kae ʻikai ha meʻa ia hatau koloa, Filise, ʻoku ou ʻofa atu. Pea tau ange pē ko ʻetau ngāue, ko hono pupuhi e kiʻi mata afi ko ē naʻe malama ʻi loto Tatakamotonga. Kei tuʻu pē fuʻu vai, ʻa e matavai ko Haʻapupu ai. Kei tuʻu pē ʻapi ko Lotolangi. ʻOku kei tuʻu pē ngaahi ʻapi ʻiloa. ʻApi ko Neiafu. He ʻoku hangē ʻoku toki tala mai ʻe Pātele ʻoku ʻi ai homou konga ki Talau. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga taʻu ʻalu ʻa Talau. Taimi ko ē naʻe teuteu fai ai ko ē, ke hake mai ko ē, haʻu ʻa ʻUlukālala mo ʻene kau tau ko ē ki Tonga, tau ʻia Tongatapu. Pea ko e talaloto eni ko ē ʻa e kau tau. Sia ko Kafoa ʻalu ʻi Talau. Ko ʻeku tatau ē kau ʻalu. Ka ʻikai ha toe foki mai ko kelekele ʻaki au ʻa Tongatapu. ʻA ia ko hoʻo meʻa kelekele ʻaki ʻa e kolo ko ē ʻo ʻAnamanu. Kelekele ʻaki ʻa ʻUtui. Kelekele ʻaki ʻa Houma. He ko Houma, ko e taha ia e feituʻu ko ē ʻa e fāmili ʻo ʻAnamanu, ko e haʻu mei Houma. Ko Houma, ko e ʻuhinga e Houma, ko e tuku mai Houma, kae hili ai e kavenga. Ko e taimi ko ē naʻe fata mai ai ʻa e houʻeiki ʻo fou mai ko e ʻave ki koloa, ʻo fata mai ʻi loto Houma, pea ko hono tala ia, Houma, tuku mai Houma ke hili ai ʻo fata e houʻeiki. Ko ʻeku fakaʻamu ia, Felise, tuku atu Houma ke fata ai ʻa e houʻeiki pea mo ʻAnamanu mo honau fāmili kātoa. Ko e meʻa kotoa pē ʻa ʻAnamanu, fata ia ʻe koe. Ke mahino, ko ʻetau fāmili, tau tukulolo kakato. Tau fai tautolu kae kehe tau loto. Tau kau kotoa pē ʻi he maʻalali ʻo e fiefia ʻaho ni, ʻoku mau ʻofa atu kiate kimoua. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē kia Felise Kama ʻAnamanu, ʻe hili pē kiʻi lea nounou ko eni, ʻoku ou puaki atu ki ai e fatongia, ʻoku lele atu ai ki kolo ke kiʻi fakataha ʻoku fai, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, tau talamonū atu ʻi he tāpuaki pea mo e koloa ʻoku tau ʻinasi ai. Ko eni pē ʻa Pātele Penisimani, kae ʻumaʻā ʻa e ongo faifekau ke mo fakakakato e fatongia. Kae ʻoua naʻa ngalo ke tuku atu Houma ʻo fua e kavenga kotoa pē ʻa ʻAnamanu. Ko e fakaʻilonga ia ʻa e kakai pea mei Kolokakala, kae ʻofa lahi atu ki he Pātele, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, pea mo e ongo fāmili, tau pē ke hoko ʻa e ʻaho ni, ʻaho ia ke tau fiefia ai, pea ʻoua naʻa ngalo, tau kei feʻofaʻaki pē, pea tau felotuʻaki, pea ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku houhou ai e taimi, ʻa e fonongaʻanga, toʻo telefoni ʻo tā mai, tā kia Pātele, tā kia Lamatau, ko e kau, kia ʻAna, ko e kau faifekau ia, ke tau fetokoniʻaki. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, tuʻa fā atu. Mālō. ʻO pasipasi mai ki he lea mālie naʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki faifekau. Kole atu DJ, kātaki ʻo tā e mafasi. Ka hili e fasi ko eni, ʻoku ou kole atu ke tau hoko atu leva ki he ouau ʻo e keke, ʻa ia ko ʻetau taimi. Mou kātaki ʻo fakatātā mai ʻetau dance floor. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku ou kole ki he faingamālie ko eni ke tau hoko atu muʻa ki he ouau ʻa e keke. Ko kimoutolu ʻoku ʻi he polokalama ko eni, kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni. Kātaki, ko hai ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi mai e tafaʻaki faʻē ʻaʻana, ko hoʻomou fatongia eni. Ko e taimi eni ke tofi ai e keke. Ko e kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻaofi atu mei he fale ni. Kae ui atu ʻa e fai atu e kiʻi fai fatongia ko eni ʻe he finemotuʻa ko eni. Ko au ko e fāmili au e faʻē ʻa ʻAnamani Langi. ʻOku tautehina ʻeku faʻē, pea mo ʻene faʻē. Mo e faʻē ʻene faʻē. Pea ko e meʻa ē ʻoku ou tuʻu ai ke fai ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e keke. Ko e keke ʻuluaki. Ko e keke ia ʻa Faifekau Kamaloni Tuʻiono. ʻOku ʻi ai mo hono koloa ʻoku hiki ʻaki. ʻAofi, pea mo e fuatanga. Pea ʻomai ai mo e sila. Fakamolemole, hiki mai e meʻa ko ia. Tāpuaki ia maʻa Faifekau ʻAna Lolohea. ʻOku ʻi ai mo hono koloa, mo e Falaʻofi ʻa e Fuataga. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻumu maʻa e faifekau ko ia, mālō, ʻAna Lolohea. Ko e keke hono tolu, ko e keke ia ʻoku ui maʻa e Mehikitanga, maʻa e tama ʻa e Mehikitanga, ko Fatai ʻAtuʻuna. ʻUtaʻana. ʻUtaʻatu, fakamolemole. Ko e koloa ko ia, ko e Toka 20, ʻaofi ʻaki ʻa e Fatuamalele. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻumu ʻa e koloa ko ia e foʻi keke ʻa e tama ʻa e Mehikitanga. Ko e fika fā. ʻOku foaki atu ia maʻa Hingano, maʻa e ongo tuofefine, maʻa Hingano pea mo Helena. Kātaki ia, hono koloa. Ko e keke fakaʻosi, ʻoku ʻoatu ia ki he peito ke tofi, ke tau kātoa, ke kai kātoa ai ʻa e fakamolemole. Ke maʻu kātoa mei ai ʻa e taha kotoa pē ʻoku ʻi he fakataha ʻo e ʻaho ni. Kātoanga he ʻaho ni. Mo kātaki pē ka toe hoko atu ai mo e kiʻi fatongia ko eni. Fakamolemole. ʻOku ʻikai te u lau koloa, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ke fai ha fakatūʻuta. Ka ko e kiʻi ʻū meʻa ko eni koloa mole ʻa e fefine ko ʻAna. Ko e fala ua kumi ʻe tolu. ʻAofi ʻaki ʻa e Fuataga. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e ʻū koloa pālangi ʻo mai ai. Pea mo e kato teu foki. Ko e vala mali ʻo ʻAna, ko e fitu. Ko Hafihu Fatumaʻavalu. Ka kei ʻaki ʻa e fuatanga. Ka ko e moheʻanga ʻoku takai ʻaki ʻa e lau nima. ʻOmai pē mo e ʻū meʻa kātoa. Tā mai ha fasi. Mālō. Mālō, ko ʻene lava ia ʻo e fatongia ʻo e fefine ko ʻAna, mei he ʻaho ni mei heʻene ngaahi faʻē, mei Tongaleleka Haʻapai. Mālō. ʻOku ʻi ai kāinga, mou pasipasi mai ʻa e fāmili ʻo ʻAna. Mālō. Mou kātaki. Ko moutolu ko eni ʻoku teʻeki toe lea. Ko e meʻa kātoa ko ia ʻoku foaki ia maʻa Hingano pea mo Helena, kātaki fakamolemole. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e kakato ia e fatongia. Ē. Kole atu Matofu. Tuku e kai kae toʻo ʻi tuʻa. Sai, kole atu ki moutolu ʻo taʻe fasi DJ. Tulou, tulou mo e haʻofanga kae ʻatā kiate au ke fai e fatongia ʻo e faʻē. Tuē, ʻa e faʻē ʻa Felise. ʻO e fakahoko, ko e ʻaho ko hono fakahoko atu e fāmili. Ko e finemotuʻa au ko Kātinia Mahina Pekite, tau ki ʻOnetuku, tau mo e pulu. Oi. Kātinia Taulanga Tukuafu. Ko ʻeku tangataʻeiki, siʻi ia he faʻē ko eni, kui ʻa Felise. ʻOku ou fiefia ke u hoko ko e faʻē huki he ʻaho ni maʻa Felise. Ko e talanoa mālie ʻo e fāmili, lave ʻa e faifekau ki he ngaahi ʻapi ia ʻo e fanga kui, he ʻoku mau tuku fakaholo mai mautolu meia Pōluto, ko e fuofua maʻu mataʻitohi ia ʻi Tonga, kapiteni ai ʻa Monalisa. Ko e ʻapi ko eni naʻe tupu ai ʻemau pea mo Kalo faʻē ʻa Felise, naʻe ʻiloa ia ko Tohomata. Loto Tatakamotonga. Pea ʻuhinga ʻo e Tohomata, he ko e meʻa lelei kotoa pē ʻa e fāmili, naʻe toʻo mai ia ʻo tauhi ki he houʻeiki. Tupunga ʻi he māfana hoku loto he ʻaho ni, ka ko Felise naʻe nofo ange ia ki heʻeku tangataʻeiki ki Tatakamotonga. Ko e tangataʻeiki ʻa Felise, ko Lui, ko Siana talavou. Pea ko Felise, ʻoku hoko mai pē ia kia mautolu, ʻo toe talavou ange. Kāinga, ka fatu pē ha fāmili ʻi he melino, pea fonu ai ʻa Kalaisi, ʻoku laka ʻānoa ia ʻi he lau teau, mo e lau nima, mo ha toe koloa ʻi māmani. Fakatupa kē hono fekau e finemotuʻa ni, ʻoku ʻikai ke u faʻa kau au he lau he meʻa e fāmili. Ka ko e ʻuhinga, mahalo ʻoku nau pehē ʻoku ou kiʻi olioli ange ʻi he faʻē ʻa Felise mo e fanga tokoua. Tupunga ai pē ʻenau fakahekehekeʻi au ke u tuʻu he ʻaho ni. Ko e faʻē ʻa Felise, naʻe tupu ia he fāmili ʻe toko tolu. Ko e kau nautolu ʻi he ʻuluaki fanga mokopuna ʻemau ongo kui, Seini mo Tupou, ʻo loto Tatakamotonga. Pea naʻe lau pē faʻē ʻa Felise mo e fānau ko ia, ko e fānau pē ia naʻe kau ki ai ʻeku tangataʻeiki. Ko Tēvita Taulanga, Felise, masiva ia, naʻe maʻu hono nima ʻona. Ko e finemotuʻa ia ko eni ko e fakaʻofa atu. Kae kehe hangē ko e lau ʻa Monalisa, tupu ʻi heʻene kiʻi hoko ko ē kia Poluto, pea ʻoku tuku mai e faingamālie kiate au. Mālō ʻaupito, welcome to our family ʻe ʻAnamanu. Pea ko ʻAna Langi, ʻAnamanu Langi. Ko Lapaha ia ʻoku mahino ai e langi ia. Ko Tatakamotonga ʻoku toe mahino atu ʻa e Tupou mo Tatakamotonga, ʻi loto Tatakamotonga. Ko ia ai ko e fakalāngilangi ʻa e ongo tuofāfine ko eni, Felise, fai ʻena lālanga, ka ʻoku na tala mai, meʻa kotoa pē ʻoku fai ki ai e fakalāngilangi, ʻalu pē kia Monalisa mo e fāmili ʻo Lui. Kae fēfē he ko e loto. ʻOku mou hoko pē ʻa Kalo ia ki homau fāmili. Hinuhinu pē vai haka he ko e meʻa lelei fakalelei kete. Ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, ko e foʻi keke naʻe taʻo mai pē mei Tohomata, ko e manatu ki he tuofefine mo e mehikitanga pē taha, ko Talau. Ka ʻoku ʻi heni ʻa e lahi ʻia Lui, Pātele Penisimani. Pātele, siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa kae fai. Ko e masiva ia mo e ʻangoʻango ʻa e faʻē ni. Ko e kiʻi sila, mo e foʻi keke, mo e kiʻi ʻumu, kau polopola hamu. Ko e fakalāngilangi mo e teke pē ʻa e lāngilangi ʻo e pātele ke tuku mai ha tāpuaki. ʻOfa atu. Fiefia ʻetau feʻiloaki, mālō muʻa hoʻo meʻa mai. ʻApiʻapi ʻa taimi. Tau kiʻi māfana pē pea tau ngata ai. Ko e keke hono hoko, ko e fakalāngilangi ia ʻa e faʻē ai pē kiate koe Monalisa, ko Mole ʻa Talau, pea ko e kai pē ʻa e moʻui fuoloa ko e tāpuaki. ʻOfa atu Monalisa, pea ke ʻofa moʻoni mai eni mālohi pē ta konga ē. Ko ia. Ko ʻene foʻi keke mo e sila. Naʻa ku pōtalanoa pē mo Felise ʻanepō, talamai ʻe Felise kia au, faʻē, ʻoku ʻosi pē ʻa e mali ia, ʻoku ou hiki ai pē au ia ʻo nofo mo e faʻē ko ē ʻa ʻAna Manu. Ka neongo siʻemau taʻefiemāvae mo ʻemau tama, ʻAna Manu, ʻofa pē ke moʻoni, kole atu pē ki he faʻē, ʻofa pē ke moʻoni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi vala kai, vala Sāpate, vala mali. Pea ʻoku toe ʻi ai pē hono kiʻi mohenga ke siʻi foki atu mo ia kia koe. Fakamolemole pē siʻemau masiva, ka taumaiā ʻoku mau kei ivi ke puke mai Felise. ʻOsi lea mai pē ia, tau lea maʻa pē te u ʻalu au. Pea ko e ʻaho ko ē, ʻaho mou foʻi, pea mou ōmi pē ʻo tuku mai pē he vahaʻa ko ē, ʻo e ʻoua ʻe aʻu ange, pea ʻoua ʻe aʻu ki hē. Tuku pē he vahaʻa fekau ke lue ange. He ko ʻemau kau tau, ʻoku mau kei maʻu pē ngaahi fuʻu palalafa ʻa Poluto. Ko e kiʻi lalanga ʻa e faʻē, ʻoku foaki atu pē mei he faʻē Fāʻele. ʻOfa atu ki ho fofonga, faʻē. Mālō e tauhi tama fakaʻofoʻofa. Mahalo ko e ngataʻanga pē ia e fakahohaʻa, ka tau hoko atu ai pē fiefia Monalisa Vakanakehola. ʻOfa atu. Mālō. Mālō atu e fāmili faʻē ʻa Felise, ko ia ko e foʻi hiki tama ʻoku fai. Kole fakamolemole atu ke toʻo atu muʻa e koloa ʻi Pangai. Kae ʻatā e. Ei. Sai, faingamālie ko eni, tau Tau fakaafeʻi ʻa Pātele Penisimani Fuaʻamoetui ke ne fakafofonga atu ʻa e lea fāmili tamai ʻa Felise. Mālō. Kole ke mou meʻa pē, kolo pē ʻilo ʻa e fā kiʻi fakahohaʻa. Ko au foki ʻoku ou tui ʻa e tata ʻe ua. Ko e tamai kia Felise mo e pātele. Ka te u lea he ʻaho ni kuo pau pē ʻoku fakafōtunga. Maka te u lahilahi au ki he pātele. Tapu mo e ʻOtua, ʻafio ʻetau haʻaʻonga. Fakamālō fakakoloa mei langi kilukilua. Lave ai ʻa ʻAna Manu Mafua mo e fāmili, kae ʻumaʻā Felise Langi Mapu Talau. Ka tapu mo kimoutolu hono kātoa, fanga tuofāfine, fanga nephew, brothers. Fakatapu atu ki he fāmili Vavaʻu. Ko e kovi kuo hola. ʻOku ou fiefia kuo ʻosi e lea ia ki he tafaʻakakalo. Te u nofo pē ki ʻalui pea fakamolemole pē naʻa pē ʻoku ou saini tungua. ʻAho ko eni ʻaho e vakuaka. Ka naʻe ʻikai ke tau fili ʻa kitautolu ke tau lave he fāmili ʻoku tau aʻusia. Ko Felise ko e mokopuna Mapu Talau. Ko e fānau pē ko e fine Vavaʻu. Fāmili. Ko Mapu Talau ko heni. Tokua ko Tuʻi Vavaʻu Fīnau ʻUlukalala, naʻe ʻi ai hono tuofefine. Pea ʻene maha tangata. Ko e nau naʻe fai ko hono mapumapu ʻene ʻangikolo. Naʻe miusi ai ʻa e tuʻi ni. Pea ne ui ai, pea ʻai ko e talking chief, Mapu Talau. Ko ʻene matāpule. Pea ʻai ia he kui ʻa Felise. ʻOku ʻiloa e meʻa ko eni ʻi Vavaʻu kotoa. ʻOku ou fiefia ko ʻeku ʻuluaki ngāue fakapātele, naʻe ʻave e Pātele Sione ki Vavaʻu, ʻoku teʻeki ke taʻu taha e pātele. Maʻu pē naʻe meʻa. Pea tala mai he kau toulekeleka, Pātele Penisimani Fuaʻamotu, ko e fuʻu Vavaʻu ko ē. ʻIlo ʻenautolu e hisitōlia ʻo Mapu. ʻI ai e kiʻi kolo ʻi tuʻa falemahaki ʻo Muʻa. Ko Mangia. Ko e ʻeiki ʻo Mangia, ko Lomu ē. Ko e lahi ia ʻia Mapu. ʻI hono mokopuna ko Pātele Sione Mate. Mokopuna ʻo Mapu, Pātele Simoni Motuʻi. Naʻe mo e motuʻa ʻe taha, pea ko Hola Pātele. Mokopuna ʻo Lolie. Ka ko ia Vavaʻu. You're most welcome. Ko ia ko Felise. Haʻu lā Mati. Kuo ʻakaʻaka e tamasiʻi. ʻAka ki Niʻafa. ʻAka ki Vavaʻu. ʻAka ki Tamakautoga. ʻAka ki Tonga kotoa. ʻOku lau ʻa Mati. Ko e lolotonga hoka mo e fili. Ko e ʻEiki ange he tala e fonua. Ko Sēsū Kilisto. Haʻu ia mei he toʻutangata 12. Talamai ʻe Mātiu, ko Sēsū, ko e Tama ʻa ʻApe ʻe tuʻu fakamāmani, tuʻu kehe ʻene ʻOtua. Ka ko e Felise. Thanks be to God kuo ke mali. Tuʻu pē ʻoku tala ki ai, fiu mo ke mali, ke moʻui. ʻIo, ʻio, pē, hola ia mei au. ʻE fānau kuo mali. God, thank you very much. Ko e fefine naʻe lea ko eni. ʻA ia foki ko e tuʻa ia kia Felise. Felise. Tāpuaki mo e fāmili ʻo ʻAnamanu. Ko homau fāmili, ko e meʻa ʻoku fie, ʻoku ʻikai ke nau tāmali. Te nau longoaʻa pē mātuʻa ʻalu ʻo lele ki ʻolunga, ka ko ʻenau toki nau mali. Malu tā nau toki nau ngaahi mali. Ko ia ʻAna. Fai e kau meʻa toko Felise, ko e meʻa naʻe tā Felise. Ko tā pē Felise, Felise, mavae koe, ē? Pea ko ia, ʻoua te ke fuʻu vaivai, te ke hiki fua koe ki ai ko e hā hono ʻuhinga. Pea ko e ʻaho fakafiefia eni. Ko Lapaha foki hangē ko e lau ko ia ē. Lea e fofonga ʻo Kalo. Ko e kolo fie ʻeiki. Pea ko Mapu ʻo Talau, naʻe mali ia, fakamolemole meʻa naʻe pehē ko fie ʻeiki. Mo e fefine ʻo ʻAnalataga. Ko e kiʻi leka hē, ʻoku ui ko ʻAnalataga. ʻO fefine ia ʻo Siosiua Fotofili. Ko e Tuʻi Niuai. Ka ko ʻeku lau. Ka ko fie ʻeiki. Ko e pau ke tau lau e hisitōlia. Mo e ngaahi facts ʻoku tau kau ki ai, naʻe ʻikai ke tau fili. Ka tala foki ʻe Lapaha ko e kolo fie ʻeiki. Pea ko e kāinga Niua. Pea ko e ʻuhinga meʻa lahi meʻa Tonga, mo ʻAhio lahi. Nau lau pē, ko Lapaha, ko Noa, ka ko Tonga mo, ko e hē, ka ko mou tuʻa, ʻoku fai posiposi ki Niuafoʻou. Ko Niuafoʻou, fānau tama ia ʻa Fā. ʻO fili pē taha Tuʻi Tonga. ʻOku tala mai leva ʻe ʻAhio, ʻoku tala mai ʻe Pātele Penisimani ha meʻa, mo e ngaahi fānau kitaua. Ka ko e foʻi moʻoni. Felise. Hanga foʻi ʻeiki fakatō ki lalo. Fakakātaki. Ka tafulu ko e pili ʻa ko ha faʻahinga vai he fāmili. Tala hoʻo anga ʻi ʻeiki. Tuʻu fakakalikali atu. Ka te lea, ʻa lea, ʻa lau, ʻa lea, ʻa lea nene ne pē. Houma. Ke ʻumaʻi ʻa e meʻa houʻeiki, tuku ʻaupito ia. ʻUmaʻi ko e meʻa ʻeiki. Ka ko e houʻeiki, humu ko e nau mangana. ʻAho fakafiefia eni. Ka ʻoku ou fiefia kuo mali ʻa Felise. Feʻunga muʻa ai ka u ʻalu au ki he tafaʻaki fakapātele. ʻOku ou fakamālō heni ki he faifekau naʻa ne fai e mali. Kamaloni Tuʻiono, pea pehē kia Moulalo Halofia, ʻUluaki Lea, pea mo Tuʻiʻono foki kuo meʻa ia. Ko e mali, ko e taha eni e kaveinga pelepelengesi, kaveinga mahuʻinga. Pea ʻoku teuteu ia he Siasi Katolika. Lau taʻu, pea toki fai e mali. Ko hono ʻuhinga ʻoku tapu ai e vete ʻi he siasi. Pea ko e fanga kiʻi kamata, tau sio ki ai, ʻoku fakaʻotua, hangē ko eni. Ko e mōmeniti naʻe talaange ʻe Felise kia ʻAna, "Ana, I love you, I want to marry you." Not easy. Hanga kuo tau e langi ʻo Felise, pea tau ʻa e langi ʻo ʻAna. Kuo ongoʻi ʻe ʻAna kuo kakato hono fefine, kuo ʻofa e tangata. Ka pehē mai ʻe Felise, kuo kakato hono tangata, kuo ʻofa e fefine. ʻOku fakaʻotua pē ia. Tau sio ki he meʻa ko e fakaʻotua e mali. Ko e taha meʻaʻofa taupoʻou taha ʻa e ʻOtua, ko ʻene faʻu koe ʻiate ia, pea ne ʻatu koe ke ke koe. Ko e ʻaho mali pehē mai ʻe he ʻOtua, Felise, I love you, you are mine, I trust you. Go. ʻAve koe ki ha taha kakato, ʻo hangē, I gave you in the first place. Kuo ke ʻave koe kia Taʻahine ʻofa pē ia Felise. Ka ke kakato. Ko e finangalo e ʻOtua. Pea ko e taha ia e meʻaʻofa tumutumu. ʻAnge koe ki ha taha kakato, hangē ko e ʻatu koe kia koe in the first place. Ko e mali ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa lahi ʻe tolu. Ko e fefoaki ʻofa, fefoaki moʻui, fefoaki sino. Love giving, life giving, body giving. Ko ʻene moʻoni ʻa e ʻofa, ko hono sino hā mai, fakapulipuli. Kapau ʻe haʻu mo fānau. Fakapulipuli hoʻomo ʻofa ʻasi ia. ʻA e telinga hoʻomo tamasiʻi, kapau ʻe ʻi ai ha tamasiʻi. Moʻui ho taʻahine, kapau ʻe ʻi ai ha taʻahine. Tala he Tohi Tapu, ko ia expression ʻo e misiteli ko eni ʻofa ʻa e nofo mali. Lau e tala ʻa e Kamunaiki he ʻofa. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e ʻofa ki he ongo meʻa mali, super love. ʻOku pehē ni. Ko e ʻofa ko eni, ʻoku ne hanga ia ʻo vaivai ʻa e ʻofa ʻa e tamai mo e faʻē ki he fānau. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻofaʻi kimoua. Pea ne ui kimoua maʻana. Ko e mali ʻoku toko tolu maʻu pē. ʻOsi ka pē meʻa ʻAna, Felise, mo feʻofaʻaki he ʻofa ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku liʻaki he faʻē, he tama, mo e meʻa ka na fakataha. Ko e fānau. Tapu ange mo e fānau, ʻAna hoʻo mātuʻa, mo e mātuʻa ko eni ʻa Felise. ʻOku ʻikai ko hoʻomou fānau. Mou tauhi pē fānau ʻanenai. Ko hai naʻa ne ʻomi koe ʻi he ʻōlita? ʻOku pehē mai he tamai, ʻisa, kuo kakato hoku fatongia. ʻOtua ko eni hoʻo tama. Fai haʻo fili. Pea fili he ʻOtua ʻa Felise. Ko e ngaahi nofo mali. Fakaʻotua pē meʻa ko ia. Ko e ʻaho ʻo e fiefia, ʻaho ʻo e kakato ʻa e ʻohi tama ʻa e mātuʻa, kuo tali he ʻOtua. Pea ʻi he mali, ko e super love naʻa ku pehē, naʻa ku tala atu. ʻE lau ʻa e Kapunake. Love is so strong, can kill. Vicious like the grave. No water can quench, can fakamomoko, either flood can drown. ʻIkai ke ʻi ai ha vai ke ne hanga fakamomoko, pe ko ha flood ke ne hanga fakamolemoʻi He ko e ʻOtua ia. Ka ʻofa ko ia ko e ʻOtua. ʻOfa ia ʻoku sino haʻu mai ʻetau fakatefua he ʻaho ni ke kātoangaʻi e Felese Moʻana. Pea ko eni. Tau ange mo sio ki he faifekau kuo fai he fāmili. Ke hiki homo langi, mo e faʻahinga commitment mahuʻinga kuo mo fai. Ko e fai ko ia, ko e ʻOtua ʻoku toko tolu maʻu pē. Ko e foaki ange naʻe fai he ʻaho ni ko homo fuakava ki he ʻOtua. Ka ko ia, ʻoku ʻikai ke mo kei ua, ka mo toko tolu. ʻAna, ʻOtua, Felese. Pea ko ia mo taha ʻi he kakano. Pea ko ia lau ko ē ʻa e siasi. Ko e meʻa kuo hoko he ʻOtua, tāpuhā ki ha tangata ke ne toe fakamavaeʻi. Ko e mali lelei, mo hanga ʻo hifo hēvani ki lalo ni ʻo tau fiefia ai, pea tau fiemālie. Ko e mali kovi, ʻo haka heli tau nofo ai, pea tau pangoʻia ai. Ko ia ʻAna mo Felese, ko fē ʻīmisi ʻoku mo hanga ʻo ʻomai maʻa e community. Ko e mali lelei, ʻa ko e fānau ke nau fiemālie, ko e pangoʻia, ʻi ha mali, ʻikai ke tau fie tali. Tau mo ʻOtua naʻa ne foaki mai e sākalamēniti ni. Ke ne tāpuakiʻi kimoua, ke mo foʻi ʻofa ni, mate ki ai, mate ki he ʻOtua. Akoʻi ha fānau, ke matakāinga, mataʻofa, fakatō ki lalo, pea anga fakaʻotua, ngata lea toa. Sai, fakamālō ki he tangata pātele, ko ia ko e lea fakaʻofoʻofa naʻa ne fakahoko. ʻOku kātaki pē ʻo te mou foʻi he fanongo ko e ngaahi akonaki. Kole ki he faifekau ko eni ke ne fakahoko atu e kiʻi lea māfana, tau toki hoko. TJ, tuku mai ha kiʻi foʻi fasi. Naʻa mo e kau. Mālō, mālō ʻaupito. Kole atu ki he faingamālie ko eni, ke tau fanongo ai ki ha lea. Fakafofonga atu e fāmili faʻē ʻa ʻAna, ʻe fai atu e faifekau Lamatau Vaomono. Ka motou, mālō. Kole ke u hūfanga atu he ʻaho ni, pea ʻoku mahino pē hono talanoa ʻoʻona, pea mo hono koloa. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu naʻa mau siʻi ngalo. Ko e ʻuhinga ʻeku fiefia he ʻaho ko eni ke siʻi fakafofonga ʻa e tafaʻaki faʻē ko ē ʻa ʻAnalangi he ʻaho ni. Fakamolemole atu koeʻuhi kuo mole ʻa ʻene tamai. Pea ʻoku ʻikai ke u fuʻu ongoʻi ke mau tuēnoa he ʻaho ni ke fakafofonga ʻene faʻē ʻoku kei moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa ʻeku ʻi heni. Kimuʻa pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku lōloa pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga atu ki ai. Pea ʻoku kamata ke tau tule mohe. Te u toʻotoʻo pē ke vavevave, ke ʻuhinga ke lava pē ke fakakoloa ʻa e ʻaho ko eni, ke siʻi fakafofonga atu ʻa ʻemau fiefia ko ē he ʻaho ni. Ko e tamaioʻeiki ko ē ʻoku tuʻu ʻo fai e lea he ʻaho ko eni, ʻoku matautehina kui kimaua pea mo ʻAna. Pea ʻoku ou ngutu tapu lea au he ke u lea he ʻaho ni, he ʻaho ko eni. Kae fakamolemole pē ʻAna koeʻuhi ko e hili e kolosi ʻiate au, te ke puʻi koe ʻia au, ko e sevāniti. Pea ko hoku hingoa, ko Lamatau Vaomotou, ko e faifekau au ʻo e Siasi Uēsiliana Methodist Church of Australia. Pea ʻoku ou fakamālō kimuʻa pea fai e lea ko eni, ʻoku ou fakamālō kia Kamaloni, pea pehē kia ʻAna Lolohea, he lave atu he fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ka tuku muʻa moʻoku ke u tālanga ʻeku fiefia mo talanoa ʻa e koloa, pea mo e tafaʻaki naʻa mau fonongaʻia mai he fāmili. Ko ʻema haʻu mo ʻAna pea mei Tungua, ʻa ia ko e motu Tamahā ia. Pea u fanongo pē he lea ko ē ʻaho ni, moʻoni pē ko e koloʻeiki, ʻa e Tataka mo Tonga. Ka fakamolemole ko ʻetau sio ko ē ki he hisitōlia, te mou mate moutolu ki he Tamahā ke tau foki Haʻapai. Pea moʻoni pē he lea ia ko ē, ʻe Filise, naʻe teuteuʻi pē ia ʻe pehē, te ke fou ʻo ki ange koe. ʻE ʻave koe ia, ke tau ō tautolu ki ʻapi. Ko ia ai ʻAna ko e lea te u fai he ʻaho ni, te u fakatulou pea mo e motu Tamahā, pea mo e kāinga ʻo Havea Haʻateiho. Pea ʻikai ke ta ō ki he feituʻu tupuʻanga ko ē naʻe tupu ai ʻa ʻOlivia mo meʻa ki Tongaleleka pea mo e fāmili, Kolotau ko Velata, kae ʻumaʻā ʻa e Fanganonu. Ka ʻoku ke ʻilo he ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻeku hanga fakahekeheka ko ē he ʻaho ni ke ʻomi ke u lea, te ta ʻalu taua ki ʻOua ke kukui ko ia, ʻo toitoi mai mei ai ha fekau ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa ʻeku lea ko ē he ʻaho ni. ʻI ai ʻa e hala ʻi ʻOua, fakamolemole foki mo ko ʻeku lea ko eni naʻe ʻikai ke nau tupu hake nautolu ʻi motu. Ko au tokotaha pē, naʻa ku tupu hake au ʻi motu. Pea mau haʻu he 70 tupu, he hū ʻemau tamai ki Siaʻatoutai, pea naʻa ku ako ai au ʻi Siaʻatoutai, heʻeku kei siʻi. Pea fai mai pē ai e fononga he lotu, pea ko e kāinga ko ē ʻoku mau tupu mei ai, ko e meimei ko e kau faifekau kotoa pē, ʻa e anga, ʻa e toʻu tangata mo e toʻu tangata. Aʻu mai kiate au, ko au, ʻoku ma tokoua pē mo hoku tehina, ko e siʻi ko ia au ʻoku Siaʻatoutai. Ko e fili pē ia ʻemau tamai ia, mautolu ia, naʻe fili pē ki he lotu. ʻAho ko ē naʻe fai ai ko ē ʻeku fakanofo ko e lea ʻeni ʻeku tamai. Kapau naʻa ke ʻomai ha miliona kiate au, talu hoʻo ʻalu ki muli, hoʻo ʻalu ko ia. Naʻe ʻikai pē ke ha meʻa koloa kiate au. Ko e taimi pē naʻa ke hili ai ʻa e kolosi, pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku kakato. Ka ʻoku mau fakamatalaʻi pē ia ʻe Filisi, mei he tafaʻaki ko ē ʻemau, ki he fāmili ʻemau faʻē, naʻe hoko pē ʻa e koloa ʻo e lotu, ko ʻemau mataʻikoloa ia. ʻAna ka ʻoku ou fie fakafoki ʻeku lea, ʻoku ʻi ai ʻa e hala ʻi he motu ko ē ko ʻOua, ʻoku ui ko Fāsia. Ko e hala ko ia, ko e lea naʻe fai he Tuʻi Tonga ki hono hoa, he taimi ko ē naʻa na hake hake ai he motu. Pea ko e lea ko ē naʻe fai he Tuʻi Tonga ʻo ne pehē ange ki hono mali, "Tongaʻi ʻa e Fāsia." Pea talu ai pē ʻo ui ai pē foʻi hala ia ko ia, ʻoku ui ko Fāsia. ʻE? ʻAna, ʻoku ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ʻaku ko eni ʻoku pehē ni. Ko e faʻahinga teuteuʻi ko ē ʻoku ʻave ʻaki ko ē ki he fāmili. ʻE? Ko hoʻo ʻalu ko ē he ʻaho ni. ʻE? Toʻo ʻa e Tō ē mo e tangi, ʻo hangē ko e lea ko ē ʻaho ni. ʻIkai ke ta kei fāsia kitaua ia ha meʻa. Ha faʻahinga lī pē, ha faʻahinga meʻa pē he ko ta fakaʻilongaʻi e fakaʻilonga e fāmili ko ē, sio ko ē fāmili. Pea ʻoku ou manatu ʻana ki he mali ko ē ʻa hoku tuofefine siʻisiʻi. Taimi ko ē ʻoku ou ʻi heni au, hola mai mei Vavaʻu, haʻu ia ʻo mali Haʻapai. Pea kuo ʻosi ʻilo ʻe au ka foki ki he tātāmate ʻe he ongo mātuʻa. ʻOsi pē ko ē ʻena hola mo e tama mali, tā mai pē mei he fale hopo. Tā mai kiate au, tā mai ia kiate au. Lamatau, ʻoku ou fakahoko atu ko au ni ʻoku ou mali. ʻUhinga ʻoku ne ʻosi ʻilo pe anga fakaefē ʻene foki ki ʻapi ke fakahoko ki ai e mali. ʻE ʻAna, naʻa ku toʻo tama pē au ʻi hoku tuofefine he ʻoku ʻi Siaʻatoutai. Ko ʻene lea mai ko ē pea ko e lea eni naʻa ku fai. Fefine, sio, teʻeki aʻu ia ke ʻave ke fakahoko ke foki ʻapi, he kei ngāue ʻemau tamai Vavaʻu. Fai pē ʻa e lea ko eni mei heni, he ʻosi pē ko ē mali mei fale hopo. Pea u pehē ange, Kamila, kau lea atu he ʻaho ni kia koe. Ke ʻilo e maama naʻe tutu loto fale. Ko e maama ko ia ke ulo he potu ko ē te ke ʻalu ki ai. ʻAna, ke ʻilo e maama ko ē naʻe fakatoka ʻe ʻOlivia, kae ʻumaʻā ʻAisake he lotu. He fononga misinale ko ē lotu. Ko e maama ko ia. Ko e maama pē ia ʻe lava ke fakaeʻa e fāmili ko Filise. Ke fakaʻosi ʻaki e lea ko eni, ʻAna, ʻoku ʻi ai ko e tuʻunga lea ʻoku pehē, ko e fine tangiloi ʻo e ʻutu malama. Ka ʻikai te u lea he fine tangiloi, te u lea he ʻutu malama. Ko e ʻutu malama, ko e foʻi ʻutu ko eni. Kapau ʻe folau mai vaka ʻe ʻalu ko ē ki Pangai, ʻe fou mai he vahe Lulunga, Tungua, Haʻafeva, ko ʻene ʻalu ko ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku, ko e ʻutu ko ia, ko e taimi ko ē ʻoku māhina kātoa ai. Pea tafitonga e langi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fakatō pē hifo ai ko ē ke hake hake ko ē māhina. Pea ʻoku ne hanga ia ʻo huluʻi mai e fuʻu loto ʻutu ki loto. Pea ko ʻene huluʻi mai ko ē pea fakaʻofoʻofa mavahe leva ʻa e ʻuluʻakau ko ē ʻoku tuʻu takai ko ē ʻi he ʻutu. Ka ko e ʻilo ʻe ʻosi ko ē ʻa e ʻaho, ko e fuʻu ʻutu pē ia. Ko e fuʻu ʻutu pē ia. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa mavahe he taimi ko ē ʻoku huluʻi mai ai ʻe he maama ko ē ko e māhina. Filise mo ʻAna, ke ʻilo tautolu, ko hotau fakaʻofoʻofa tautolu, koeʻuhi ko e huelo ko ē ko e ʻEiki. ʻOku ne hanga huluʻi e fakaʻofoʻofa ko ē ko e mali, kae ʻosi ange ko tautolu pē ia. Ko e faʻahinga langilangi ʻoku tau maʻu, ʻoku tau toki langilangi tautolu he taimi ko ē ʻoku hanga ai he ngeia pea mo e langilangi ʻo e ʻEiki ʻo ne huluʻi e fuʻu meʻa tatau pē ko koe pē pea mo au. Ka ʻoku toki faikehekehe ia e langilangi ʻo e mali ʻa e ʻEiki he taimi ʻoku hā masani ai hono kolōlia. Ē? Ka ko e faʻahinga divine light ko ia. Ko ia pē ʻoku ne hanga enlight ʻo hangē ko ē ʻoku tau kehe. Hangē ko ē ʻoku toe fakaʻofoʻofa mavahe. Hangē ko ē ʻoku toe masani mavahe. Hangē ko ē ʻoku toe kolōlia mavahe. Ko e ʻuhinga, ko e faʻahinga langilangi ko ē ko e ʻEiki. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo toe fakafoʻou kitautolu ʻo hangē ha meʻa foʻou. Tauange huluʻi pehē ʻa e fakakaukau e ʻaho ni ʻo e mali pea mo hono fakaʻofoʻofa. Ke hangē ko e taimi ko ē naʻe lea ai e palōfita ki ʻIsileli, ʻIsileli, ko koe ʻoku tuʻu ai hoku fakaʻofoʻofa. Ko e ʻuhinga he ko koe pē mo au ʻoku fakahā ai ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e taimi ko ē ʻoku mānava mai ai hono laumālie, pea ʻoku toki hangē leva ʻoku moʻui, pea ʻoku hangē leva hangē ko e palōfisai ko ē ʻa e palōfita ki ʻIsileli, ʻo ki he hui mōmoa. Hangē ʻoku toki mānava mai, pea toki fakakakano, pea fakauoua. Ke ʻuhinga ke lava ke ongo, pea ʻosi pea fengāunuʻaki. ʻOku pehē ʻa e fakaʻofoʻofa ko ē, he taimi ʻoku mānava mai ai ʻa e ʻEiki ki hono fakafoʻou, fakaivia, fakalotolahi ʻa e mali ʻa e ʻEiki. Tuʻa ʻofa atu kia kimoua, tauange ki he ʻEiki ke ne tāpuekina kimoua he hala fononga ʻo e mali māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Pea pehē kia kimoutolu kotoa pē pea mo e fāmili ʻa Filise, ʻi ai ʻofa lahi atu. Ko e ʻaho ni, hangē ko ʻetau fakamatalaʻi, ʻoku hoko e ua ko e taha pē. ʻOfa lahi atu. Mālō. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, ko ia ko e lea pea mo e akonaki. Fakalotolahi kiate kitautolu kātoa, tautautefito ki he ongo mātuʻa foʻou ko ia ʻo e ʻaho. Sai, DJ, kiʻi fasi siʻisiʻi pē. Ka ko e holi pē kiʻi foʻi fasi ko ia, ʻoku ou kole leva ke fai e toast ʻa e ʻIo, taimi fai citizen. Mālō, mālō. Kole ke tau hoko he taimi ni ki he toasi. Ko e toasi ko ia ʻoku fai ia ʻe he matron in honor of the best man. Fakaafeʻi ʻa Senituli, Senituli Langi. Papa Latai, Latai. Senituli, kātaki mai. Tau fakaloiloi pē. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei moʻoni. Kae ʻatā moʻoku ke u lava ke u hao atu ʻi he kiʻi houa fakaʻofoʻofa ko eni. Kimuʻa ke hoko atu ʻeku lea, ʻoatu heni ʻa e fakamālō ki he tafaʻaki Kalise, kau mānumanu, ʻaho fakaʻofoʻofa hoko he ʻaho ni. Kamata pē mei falelotu, aʻu mai ki he holo ko eni. Feohi mo ʻAnamanu he ngaahi ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha pehē ke ma kamata ʻema feohi, naʻe kamata ia mei he siasi, ʻikai. Naʻa ma maheni pē ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha feohi fēfē. Naʻa ma ngāue fakataha he feituʻu ʻoku ui ko Kasamia, mahalo ko e, mou ʻiloʻi pē ko e kau ngāue, taku mei he tafaʻaki ko ē, kau ngāue ʻAnamanu. Pea naʻe fai atu e feohi, lava ke hoko ai ʻo fakahoko ha kaungāmeʻa. Naʻe hoko ʻAnamanu ko e taha ia ʻo e kau neesi lēsisita ʻo e faiʻanga ngāue ko eni. Pea hoko au ko e nurse aide ʻi he taimi ko ia. Naʻe aʻu mai ki ha taimi kuo fakakaukau ai ʻa ʻAnamanu ke ne hiki atu mei he feituʻu ko eni ʻoku mau ngāue fakataha ai, ʻo ne ʻalu ʻo ngāue ʻi he feituʻu ko eni, ʻe falemahaki ko eni ʻo Bankstown. Kae kimuʻa ia, ko e ʻAnamanu foki ko e taha eni, ha taha taʻahine anga māʻulalo, anga ʻofa, tokoni, pea tuʻu he taimi faingataʻaʻia. ʻOatu eni ʻeku fakamālō kiate koe ʻAnamanu. Taimi naʻa ku tō ai ki lalo, ke toʻo hake au ki ʻolunga. Taimi naʻa ku faingataʻaʻia ai, naʻa ke hiki hake au. Taimi naʻe hafua hoku loʻimata naʻa ke holoholoʻi au. ʻI he ʻaho ni, kuo fai hoʻo fili. Pea ʻoku ke fili māʻolunga. Lava ai ke aʻu ha taimi kuo ke maʻu hoa Kalisi. Lise, ʻi heʻeku anga ʻeku sio atu kia moua, naʻa ke treat ʻa ʻAnamanu hoko ko e kuini. Naʻa ke ʻofa ʻiate ia, fakaʻapaʻapa kiate ia, pea naʻa ke ʻofa kiate ia. Pea ko ia ai ʻoku ou, ʻaho ni, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoua. Fakamālō kiate kimoua, ko e ʻuhinga, ko e fononga naʻa tau fai mai ʻi he ngaahi māhina kuo ʻosi, naʻa mo lau pē, au ko e taha pē ʻo kimoua. ʻOatu eni fakamālō ki he faʻahi, ʻa e faʻē ʻa ʻAnamanu, kae ʻumaʻā ʻene tamai kuo ma maʻu atu. Naʻa mo toʻo mai au ke hoko ko e fakatokolahi hoʻomo fānau. Pea naʻa mo lau pē au ko e taha ʻo e fānau. ʻI he taimi ni, ko e taha pē au ʻo e fanga tokoua ʻo ʻAnamanu. Kae siʻisiʻi ia ʻiate ia. Ko ia ē ʻAnamanu mo Lise, ka ʻi ai haʻaku poupou kiate kimoua he efiafi ni, ʻoku ʻoatu heni ʻeku poupou, tauhi, tuku ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hoʻomo moʻui, ke muʻomuʻa ia. Pea lava leva ke ne tāpuakiʻi ʻa kimoua hoʻomo kamata foʻou. ʻOua naʻa tō e laʻā ʻoku mo kei ʻita. Feinga maʻu pē ke mo ʻeveʻeva, pea mo ʻeveʻeva ʻi fakapotopoto ʻi he fonongaʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakaʻosi ʻaki e kiʻi foʻi veesi ko eni, ʻa ia ʻi he tohi ʻa e Tangata Malanga, vahe hono 4, vahe 4 mo e veesi hono 9. Mo toki ō ʻo lau ki ʻapi, ko e toko ua ʻoku sai ange ʻi he toko taha, loi pē ia. He ko e ʻuhinga ʻoku ou kei toko taha. Ko ia ai ʻoku maʻu ha ʻofa lahi. Maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoua he efiafi ni, pea fakatauange pē, fakatauange pē ke hoko. Sai ke tau ʻilo. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi ʻa kimoua he faʻu fāmili foʻou kuo mo teuteu atu, ʻofa lahi atu. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa mo kita ke fai ha kiʻi lea. ʻUluaki meʻa pē ʻoku ou ʻoatu ʻena fakamālō lahi mo e ʻofa lahi kiate kimoua Felisi. Kamaʻana. Moʻoni, moʻoni, moʻoni. Neongo ʻoku ke lahi ko ia, ka tokolahi fānau ko ia koe. Ko e kau eni he momeniti fakafiefia moʻoni. Faifai ange, pea ʻi ai ha fefine ʻoku ʻofa. Neongo ʻoku fakatalauʻi ia ka ko e kātaki pē. ʻA e ʻofa lahi atu kiate koe, ko Talamonū, he faʻu fāmili foʻou. Moʻoni, moʻoni ko e vaka ia, ʻoku ʻikai ko ha vaka faingofua. Ka ko e vaka ko ena, ko e fisifisiʻi pē kete. ʻA e ʻofa lahi kiate kimoua, mo Talamonū. Fai fononga kotoa pē, ko e ʻaho ni, kuo mo heka ki vaka. Kuo toho mo taula, kae tuku folau mo folau. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoua he ʻOtua he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mou fai. ʻA e fakamālō lahi, ko e ui ko e kaungā best man. Tuku hifo mou moʻua, ka mou lava mai ke tau kau fakataha ʻo nofo fakalāngilangiʻi ʻa e tokoua ko eni. Mo kimoutolu kotoa pē fakatokoua, kaungā tangata Filisa, ʻoku mou tuku hifo mou taimi, ka mou lava mai ʻaho ni ke tau kau fakataha ʻo nofo fakafiefia. Kae ʻumaʻā e fāmili tamai, mo e fāmili faʻē kotoa pē ʻa Kalo. ʻA e fakamālō lahi kiate kimoutolu, mo e ʻofa lahi atu. Mālō. Faingamālie ko eni kole ke te hiki ake mo ipuki ʻolunga. Ā, ke tau toast ʻa e ongo mātuʻa mali. Ready, cheers! Yes! Mālō. Pehē pē mautolu ko eni motu mamaʻo. Ē. Ko ia, faingamālie ko eni, fakaafeʻi ai e ongo mātuʻa mali, ke mo lava mai ki loto ki he dance floor. Ke fai hoʻomo last dance. Yalla. They can wait. TJ, fakamolemole. Taaʻi mai fasi e ongo mātuʻa. Mou kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e ongo mātuʻa mali foʻou he ʻaho. ʻUhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni, ke tau fakamoʻoni ki he faʻu fāmili foʻou ko eni. ʻOi, ʻoiauē. Sapange toki. Taimi ko eni ʻoku ou fakaafeʻi atu best man, ʻo mai, ʻo kātaki ʻo mou tuku ki loto. Ke mou kau ʻi he chorus fakataha. Boys, go and get your partner. Pasipasi mai, Senituli mo Mahatai. ʻuluaki tauʻolunga, ko e tauʻolunga ia ʻa ʻAna. I often wonder in my head of all the things we talked about that night and all the things I should have said. But nothing came out right, and I knew, girl, I chose the wrong night, and now I spend my time counting stars without you. And I don't know how long this beautiful night will sustain. But girl, without you here, it might as well rain on me, rain on me, rain on me. Siʻi konga koula kuo toki moana, kuo langa pē au, kuo lave toko ke tata. You're the reason that I stopped believing in the magic of the stars, girl. It's 'cause of you. Baby, if you gave me one more chance just to see how good all this love can be to you. Mālō. Fakamālō atu ko ia ko e fakalava e polokalama ko ia. Tau hoko atu leva he taimi ni, ko e faingamālie ko eni te tau hoko atu ki heʻetau ngaahi polokalama tauʻolunga. Pea ko e tauʻolunga kuo ʻosi maʻu ʻi he taimi ni, ʻoku ou tui pē ko e tauʻolunga ia ʻa ʻAna. Fakatokangaʻi ange ko ʻetau polokalama ko ē ʻaho ni, polokalama tauʻolunga, ʻoku ua pē ʻa e polokalama tauʻolunga. Ko e hili pē tauʻolunga ko eni ʻa ʻAna, ʻe teuteu mai leva e tauʻolunga ʻa Filise. Pea ko ʻene toenga ko ē taimi, ʻoku ʻikai ke taʻofi ʻeta māfana, ko koe pē ʻoku ke fie fakahoko ha tauʻolunga, you feel free. DJ, ʻoku ke ʻosi maʻu e fasi? Kātaki ʻo ʻomai e fasi tauʻolunga ki he DJ. Seuke. Seuke. Ka meʻa pē pau pē vai pē ʻa DJ ko kata vai ua pē. Mālō. Tau fakamālō ki he lava e polokalama ko eni. Talunga e fai ʻAʻana Manulangi. ʻO tufu ki toto e paʻanga. Sai, tau hoko atu ki he talunga hono ua, ko e talunga ia ʻa Filise Langi. Hūfanga pē ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā muʻa ki he finemotuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e mau kiʻi fononga. Ko hoku kimuʻa pea fakahoko e fatongia, te u tomuʻa fakahoko atu hoku founga ʻo hoku pīkitai pea kia Felise. Ko hoku fineʻeiki ʻoku siʻisiʻi ia ʻi he kui ʻa Felise, ʻa ia ko e fineʻeiki ʻa Lui, tangataʻeiki ʻa Felise. Pea Felise, ʻoku mau lele mai pē ʻi he efiafi ko eni, pea mo ho fanga siʻisiʻi. ʻOku ke vakai hake pē ko ho fanga siʻisiʻi, ʻoku nau fiemaʻu. Vakai pē ko ē naʻe ʻikai ke ke hanga fakaafeʻi nautolu. ʻEnau tā mai ko ē, ʻenau ʻiloʻi pē ko ē ʻoku ʻikai ke ke fakaafeʻi nautolu. Nau tā mai leva kia Felise, kole mai kia Felise ke fakaafeʻi nautolu. ʻOku nau fie leʻo mai pē ʻi he houa ni, ko ʻenau fiefia, fakahā ʻenau fiefia mo e māfana ʻi he lakanga foʻou kuo hoko ki ai ʻa Felise ʻi he ʻaho ni. Pea mo fakafiefiaʻi ai ʻa e ngata, ʻa e hono fakahelaʻi kinautolu ʻe Felise. Ko e taimi foki ko ē, ko ʻene ʻalu pē ʻa Felise ʻo konā, mo hono fanga kāsini, mo hono fanga friends, kau ai mo Lasitani, ʻa ʻene kau he laini, mo hono fanga tokoua. Konā ʻo se silini ko ē ʻi honau kato, hono fakaʻaongaʻi ʻi he konā. ʻIkai ke toe ʻilo pe toe foki fēfē ki ʻapi. Ko ia ʻoku tā mai leva Felise ki hono fanga sisitā, ke nau ō ange ko e ua pongipongi hengihengi eni. Siʻi lele fanga siʻisiʻi ko e piki mai ke drop ki he feituʻu ʻoku fie ʻalu ki ai ʻa Felise. Pea ko ia Felise, ko ia ʻoku mau ō mai ʻi he efiafi ni, ke fakahā atu ʻemau houngaʻia mo ʻemau ʻofa kiate koe ʻi he houa ko eni. Pea mau lele mai pē mo e kiʻi tauʻolunga ke fakafiefiaʻi ʻaki ho ʻaho, ko e kiʻi mokopuna pē eni ʻa e siʻisiʻi ʻi he kui ʻa Felise. ʻOku ʻi ai e kiʻi tekiteki ʻoku mau lele mai mo ia mo e taʻalunga. Pea kole atu heni kiate koe Felise, ke ke kātaki hake pea mo ʻAna. Ke huʻi atu ʻa e tekiteki, ke tokoni atu ki he faʻu fāmili foʻou kuo mo fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi louʻakau ko eni ʻoku tuku ko ia ʻi muʻa. ʻOku toe foaki atu pē mo ia kiate koe ʻAna, ke holo faliki ʻaki, holoholoʻanga ʻaki ho peito. Ko ia ʻoku kole eni ki he tā meʻa, tā mai leva e fasi, kae fakahoko ʻa e fakameʻite. Mālō. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Fakamālō atu ki he ko e fakavelevela ʻetau ʻaho. Pea mālō manatu ki faitoʻo. Hey guys, guess what? Tulou, ʻe hokohoko atu pē ʻetau fakameʻite, he ko e paki mo e toʻi pē Kolokakala pea mo Tungua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e Niua Toputapu Vai ko Niutōua. Ko e Niua Foʻou, Niua Toputapu na toko ua tatehina pē. Ko e kiʻi fakameʻite ko eni, ko e tama ia e tuofefine lahi taha ʻo Felise. Pea ko hono tekiteki, ʻoku loto lelei pē ʻa e ongo tuofefine ke foaki ia maʻa e ongo meʻa mali ke kamata ʻaki hona fāmili. Ko e tauʻolunga ko eni naʻe toki ʻosi, ko e tauʻolunga ia ʻa e fāmili ʻa e faʻē, ʻa e tangataʻeiki ko ē ʻa Felise. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e faʻē ia. Ko hono kiʻi tuʻuʻanga, ʻoku ʻi ai pē ʻa e mehikitanga ʻo e kiʻi fefine tauʻolunga, ʻoku ʻi heni, tuʻutuʻuʻanga kava ki ai. ʻEtivise, ko e holoholoʻanga ena ʻo Peito. Neongo ʻoku lahi ange pē koloa ia e tuʻutuʻuʻanga kava he Kolokakala, ka toe ʻatu pē ke toe lahi. Ko e kāinga, ko ʻetau tangutu foki ʻo sio ʻoku ʻi ai pē lelei, ʻi ai pē mo e kovi. Ka ʻi he foʻi tauʻolunga ko eni, mou sio ʻaki e lelei. He ko e fanga kiʻi tamaiki eni ia ʻo langi ʻoku kei maʻana, hangē ko e lau ko ē ʻa ʻetau faifekau, ʻa e pātele, ko e kamata eni ia e lī atu e uma ʻo Felise. Kamata pē fai fatongia he ongo tuofefine. Kae kehe, tā tau fasi. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Sio atu ʻe tonu e kau paki mo e toʻi. Tuʻutuʻuʻanga kava ki ai. Ue, ʻa e kau tuʻutuʻuʻanga kava. Sai, ko e lolotonga ʻetau talitali ko eni ki ha kiʻi foʻi special item ʻe fakahoko ia ʻe Filise. Ko ake leva ki ai ha kiʻi taimi ke ʻalu ʻo fetongi. Kole atu TJ, tātā mai pē ha ngaahi fasi, mā pē ha miniti pē 5 mei heni. Mo e ʻosi mai fetongi ʻa Filise, please. Ke u kei hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻafaki, kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu ʻeku kiʻi tālunga. Kiʻi tālunga ko eni, ko e kiʻi tālunga pē ʻaʻaku, ko e maid of honour. Namanu, ʻi ai ha meʻa maʻu. Ko e kiʻi tekiteki ko eni, ka ʻi ai ha koloa ia, ke u maʻu maʻau. Ko e kiʻi meʻa ko eni ʻoku ʻulu. Te u ʻalu atu ʻo tuʻu ʻi loto he poki kātaki mai. ʻO huʻi atu ia, ke kamata ke homo fatongia. Mālō. Mou kātaki ʻo pasipasi mai e single ladies. ʻOku ʻi ai ha single men hena? Plenty, yeah? Yeah, I know. DJ. Fans up, fans up, fans up. Fakamālō atu ʻi he māfana ʻoku fakahoko. Fakahā pē ʻoku fiefia e pasipasi. ʻIo. Ke tau ʻaki pē ke tau mai tuku fiefia he ʻaho ni. Telia ha ngaahi telefoni ʻa e efiafi. Ko e tuli pē ua ke mālie. ʻE. DJ, fakamolemole atu, mahalo ko e tangata ʻoku teʻeki ke maʻu mai. Toe ʻai mai pē ha kiʻi fefasi ʻe taha, fakamolemole DJ. Ko e faingamālie ko eni te tau fakaafeʻi ʻa Filise ke ne fai e kiʻi special item ko eni. ʻOku ou ʻilo ko e tōʻonga ʻene taʻahine ko ʻAna. Ko e anga pē ʻetau pehē. Ē. ʻOku ou tui ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Filise kia ʻAna, mahalo naʻe teʻeki ako tauʻolunga naua ia. Kae kehe, tau toki vakai pē ki ai. DJ, ko maʻu pē fasi. Mālō. Teufaiva Fielau. Mālō. Sai, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tauʻolunga. Ko e DJ, fakamolemole, foʻi fasi pē taha. Foʻi fasi pē taha ʻoku kei teuteu e tauʻolunga. Siʻete ʻAna. ʻOfa ke monūʻia siʻo kahaʻu. Taʻahine ko Siʻete ʻAna. ʻOfa ke monūʻia siʻo kahaʻu. Tapu mo e taloni ʻo e femamenite. Ko e haʻu taʻeliua ʻo e kolope. Ko e tolu ka ko e taha pē. ʻOku ne ʻafio ʻi he langi ope. ʻOku silonga ʻa e ʻunivēsi kia folofola mei he taloni. Ko au Sihova ko ho ʻOtua. Pea ka tuku au ʻoku ʻikai ha ʻOtua. ʻOku ou kole ke u fakatulou atu muʻa ʻi he tulutulu mafua ʻo e lotu. Pea tuku pē muʻa ke sila pē lua atu e talamalu ʻo e fonua mo e malumalu ʻo e kosipeli. Fakatapu ki houʻeiki kau maha matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki pātele mo haʻa fakaʻolunga ʻo e lotu. Fakatapu atu ki he ongo taumuʻa vaka ʻo e ʻaho. Aʻu atu e fakatapu, ʻa e fakatapu makehe ki he ongo tamaiki hono ua ʻo e ʻaho ʻo e ʻaho ni. Tala mo Kapui, fai ki tuʻa mamaʻo atu. Ke aʻu atu ai e fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakataha mai he ʻaho ni, ke tau kau ʻo kātoangaʻi mo malali ʻa e faʻu fāmili foʻou ʻo e ʻaho ni. Pea tulou atu hē, mo e haʻofanga. Naʻa kave valea atu siʻoku tala. Naʻa taku kuo finemotuʻa pē kita kuo te fie vavanga. Kau fakatulou atu pē muʻa ʻi hema, pea u haohao atu ʻi mataʻu. Pea tuku pē muʻa ke u veoea atu he fanga. Pea ʻofa ke ngofua, pea ʻofa ke ʻatā. Pea tuku pē ʻa Tenifa ke ne lūkia pē ʻi moana. He ko e pākeina ia ʻo ʻetau kakapa. Kava Pele, ʻoku ou fakamolemole atu ki he ʻEiki pē muʻa e feituʻu na. Ke fakaʻatā ange muʻa ʻo pangai. Ke u kau pē au e ʻaho. Ke u kau atu ʻi he kau pē au e ʻaho. He ko e ʻaho ʻoku tau fakamanatua ko e ʻaho mahuʻinga ia. Ka ʻoku ou fakamolemole atu kiate koe, naʻa ko e muʻa kehe ʻoku ua ʻi he ʻaho ni ʻo pangai. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he tolotolo ʻa e tālafu, ke hangē pē ʻo tau pangai ʻi he ʻaho ni. Ka fau tolotolo afi, ʻa e fanafana mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻi he haʻofanga ʻoku tau fai. ʻIsa, au ʻElisapeta Kalisiane Tafaʻao, ko e lele mai mei Loutokaiano, peau maʻa e funga fakaʻala, ʻa mo e sika valu. Takaifala, ke vai ko Puna, pea mo e Tuʻi ʻOlomana. Ko e finemotuʻa fai fatongia pē au, ʻa e tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa. Ko e ʻuhinga ʻo ʻeku ʻi heni he ʻaho ni. Ko ʻeku lele maluʻi mai ʻi he faifekau taʻahine, ko ʻAna Velata Lolohea mei Makaʻovalu. Funga mei Mapu, Hala Toango, Tanunga Popo, Malaʻe Ahi, ʻIsa naʻa ngalo ai ʻa e tuʻua. Pea pehē, ke fuʻu toa, ko fai meʻa lava. Naʻe folahi ai e fala kae alea kāinga. Ne taau pē lelei mo Tofuaʻa ke hoko mai he ʻaho ni mo hono anga. Ke ō tatau ai fua fatongia, mo e fakahoko fatongia, kae tonu ai fonua mo lotu. ʻI he ʻaho ni, ko e ʻaho tuʻe pea mo e mavava. He naʻe fai hano pea mo hono naʻa moaʻi. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ikuna. Taʻahine ʻAna Velata Lolohea. Mālō e fai fatongia poto. Tau moʻoni ai tau lea Tonga, ka ke hoko tau, e ʻetau lea Tonga ʻoku taka ʻi he fonua malu, ʻi hotau fonua malu. Ko e ʻemalata ʻo Hafanga, ko e taʻaki fuʻu mo hono aka. Ko ai ʻa e taʻahine faifekau, naʻa ke hoko ko e tauhi sipi, pea kuo ke kau, pea kuo ke lau he kau. Manatu ai ke Laʻā kuo Ungafonua, Taʻahine Kuini ʻofeina, Kuini Sālote, naʻa ne fehuʻi atu ki heʻene kau matāpule. Ko e hā e kakai ʻoku tuʻumālie ʻi he fonua ʻi he ʻaho ko ia, naʻe tali he kau matāpule fai fatongia. Ko e tuʻumālie ʻa e fāmili, ko e kakai ʻoku ʻasi ʻi Tonga ʻi he taimi ko ia ko e kau ʻInitia pea pehē foki e kau Siapani. Naʻe tō ai e folofola mālie mei he Taʻahine Kuini ʻofeina. Ko e tuʻumālie ʻa e fāmili ʻi Tonga ʻi he ʻaho ni, ha fāmili ʻoku kei maʻu ai ha ʻulukaulupe. Ko e ʻulukaulupe, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻuhinga ia ki ha fāmili ʻoku ʻi ai, kei maʻu ai ha ʻulutea. Pea neongo pē taʻahine faifekau, ʻoku kei fotu lelei pē ho lau, ka ki he ʻaho ni, kuo fū ho kava. He naʻa ke hoko, kuo lava ho fatongia naʻa ke hoko ko e tauhi sipi lelei. Pea ko e fiefiaʻanga ia e ʻaho ni, kuo tau ikuna ia e ʻaho ni. Pea kapau te u pehē ʻoku ʻi ai ha meʻa makehe te u fie lea ki ai he ʻaho ni, ʻoku ou fie foaki atu ia maʻa e ʻaho. Fakatauange ʻe fakapulupulu ia mei langi, ʻo tāpuakiʻi moua ʻi he lakanga foʻou, kuo mou ikuna ʻi he ʻaho ni. Fakakakato ʻaki ʻa Saame 107, ka ʻikai langa ʻe Sihova e fale, ko e ongosia pē ʻa e kau langa, ko e kulanoa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova e kolo, ʻoku ʻatungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Ko e kulanoa hoʻomou ʻā hengihengi, hoʻomou mohe tuai, hoʻomou kai ʻa e maʻa ʻo e ongosia, ka ʻoku ne foaki pē ki hono ʻofaʻanga, kae mohe pē ia. Ko e lea māvae ʻo e ʻaho ni, fakatauange ke ʻutu ʻo paea, ʻo ʻupea homo fāmili ki he taʻengata. Kavapele, heʻikai te u tatau atu. Te u fōutua pē mei tuʻa ngalu, ʻo ʻalofi vaka pē ki he feituʻu na ki he paʻanga ngalu. Fakaʻapaʻapa atu mo e lotu. Sai, kātaki pē, ʻAna, kātaki ʻo toʻo e tekiteki ko ena he ʻaine taulunga, tafaʻaki ʻe taha, pea ko Filise, toʻo e tekiteki ʻo e tafaʻaki ʻe taha. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻaʻofa ia, ko ena pē ke kamata ʻaki, ko homo kiʻi fāmili. Sai, fakamālō ki he faifekau, mālō e māfana, mālō e tōpou. Kimuʻa ke foaki e faingamālie fakaʻosi kia ʻAna Lolohea, ko e faifekau fakalaumālie ʻa Filise pea mo ʻAna Manulangi, ke ne fai ʻa e lea fakaʻosi. ʻOku ou ʻoange e faingamālie ko eni ki he lahi taha ʻia ʻAna. Hangē ko e kamataʻanga ʻetau polokalama, ʻoku hangē he mahaki COVID-19 ʻo fakangatangata ʻetau ngaahi fiemaʻu. Pea ko ia ai, ʻoku loto pē ʻa e kaunanga ko eni ke fakahoko atu ʻa e leʻo ʻo e tokoua kae ʻumaʻā e tuongaʻane ʻoku ʻi he vahanoa. Mālō e tau lava he efiafi ni kae ʻatā mo au ke u kiʻi hū atu ai leva. Ko hoku hingoa ko Maleta Mafua Vaovasa, ko e tokoua lahi au ʻa ʻAna Manu. Ko au pē ʻoku ʻi heni pea mo Latai, ka ʻoku ʻi ai hoku ongo tokoua, tokoua ʻoku ʻikai ke na ʻi heni. Pea mo homau tuongaʻane. Naʻe ʻomai pē ʻenau pōpoaki pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke u lau atu. Ko e pōpoaki eni mei he tokoua lahi ko Paipule Darrell ʻoku ʻi Nuʻusila ʻAokalani. Ko ʻene pōpoaki eni kia ʻAna Manu. Congratulations to you, ʻAna Manu and Felicia. Blessed ever after. There is simply nothing better celebrating with you. As your lives and hearts are joined, so much more is desired for you than simply happily ever after. Yes, praying God also gives you true joy that deepens through the years, hope that carries you through whatever you face together, and most of all, that lasts a lifetime. Ko e pōpoaki mai ia, ko e ʻofa mai ia ʻa Paipule pea mo hono fāmili mei Nuʻusila. Ko e tokoua ʻe taha ʻoku ʻi Fisi Fulutoni, ko hono hingoa ko ʻElise Napa, ʻoku ʻikai ke lava mai mo ia ka ko ʻene pōpoaki eni. Congratulations, Anna, on your big day today and a starting of a new chapter with the person you love. It's wonderful to see the joy in your eyes today. You look so beautiful, my little sister, today, and I only wish I'm there with you to hug and kiss you. Even though we are not there in person, but our hearts are with you. Wishing you all the best, my little sister. May the love that joins you together only become stronger in the coming years of your life. Talamonū atu, ʻAna mo Filise, ki he faʻu fāmili foʻou kuo fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi he fakahoko ʻo e ʻaho ko eni. Neongo ko e vahafolau, pea taʻofi kimautolu ʻe COVID-19, pea ʻikai ke lava ke mau lele atu ke tau kaungā fiefia mo maʻalali fakataha mo kimoua he ʻaho fakafiefia ko eni. Fakamālō atu ʻAna he meʻa kotoa kuo ke fai mo hoku fāmili, pea ne fakaʻamu pē loto ke mau lava atu ke fakahoko fatongia kiate koe. ʻOku mau talamonū atu, ʻoku mau fakamālō lahi atu ki he faʻē ʻOlivia Mafua mo e fāmili kotoa ʻi hoʻomou maʻu fai fatongia atu kia moutolu. Meia ʻElise, pea mo Fanguna, mo Tēvita, pea mo Tikalasi. Pea fakaʻosi ʻaki pē kiʻi pōpoaki he kiʻi tuongaʻane hono kiʻi foha te u hanga pē ʻo play atu. Congratulations, Auntie Anna, on your wedding day. Wishing you all the best and wishing you a wonderful and happy life ahead. Okay, that's all out of the way. Remember when I come to Australia, remember my car, my room, my presents, my swimming. And remember, not everything is about the husband. Papa is still the number one. Okay, Auntie? Just joking. Love you, Auntie. Mālō. Hello, everyone. My name's Annalise Wawasa, and I am Anna Manu's niece. And for those that don't know her, I'm just gonna describe her because I've grown up with her. My auntie is a catch. She's a really good woman. From what I know, she's a great cook. She has a garden. She is a nurse. So, Felicia, congratulations. You have free healthcare for the rest of your life. She's basically like my second mum. She's a great manager and a businesswoman, and she reminds me a lot of my late grandpa. who was a hard worker, humble and trustworthy. I always put her as my emergency contact because I know she will always be there for me. And so, yeah, I just wanna congratulate my auntie, but also congratulate Felicia as well. On behalf of my siblings, we wanna welcome you. We're so excited to have another uncle. And, you know, because in our household, it's a lot of women. So I'm sure my brother and my dad is very happy to have another man in the house. So thank you so much, and yeah, welcome. Congratulations. Auntie Anna is a very special person to me. When I was born in Tonga, she was the one who delivered me. Is that right, Mum? Yes, she delivered me. And so Auntie's been there from the beginning. She's been like a second mum. Anytime I need something or I want something, I know Auntie's there. And Auntie's not really a person of many words, but she is a woman of action. And who she is is shown by what she does. And she does so much for the family. She is loyal. She is protective by nature. She's just my favorite auntie. So, yeah, I love you, Auntie, and I'm so excited to have another uncle in the family. Yeah, from what I hear, I believe we're very lucky. So welcome to the family, and God bless. Good night. ʻUluaki pē ko ua tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō māʻolunga ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tau fakafetaʻi he naʻa tau kamata pē ʻaki e lotu, pea te tau fakaʻosi ʻaki pē ʻa e lotu. ʻOku ʻoatu ʻene fakamālō lahi ʻaupito kiate koe, tangataʻeiki pātele, Penisimani Langi, ko ia kuo lava ke nofoʻia mai ʻetau kiʻi polokalama ko eni, pea fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo faitāpuekina koe, ko ia he ngaahi fatongia hono kotoa pē. Pea kimuʻa ko ē ke u fai ko ē ʻeku kiʻi lea, ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni ʻoku totonu ke haʻu ʻa e ongo meʻa mali ʻo fai hana kiʻi lea, pea u toki fakaʻosi. So, fakaafeʻi atu heni Filise Langi pea mo ʻAna Manu Mafua Langi, mo kātaki mai ʻo fai e kiʻi lea fakaʻosi, pea tau fakaʻosi ʻaki leva ʻa e lotu. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau haʻofanga ni. ʻE tuku muʻa ke fai ha kiʻi lea fakamālō. Tomuʻa fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, fakamālō ki he ʻEiki. Mālō ʻene ʻomi ha ʻaho pehē ni, ʻaho fakafiefia, ʻaho laʻā, ʻalomālie ʻa natula, ke fakahoko ai e fatongia ni. Ko e tomuʻa pē ʻeku fakamālō, ko e tomuʻa fakamālō eni ki he fāmili ʻo ʻAna. ʻOlivia, fakamālō lahi atu hoʻo tali au ke fakatokolahi ʻaki hoʻo fakahela. Fakamālō lahi atu ʻOlivia, hoʻo fakaʻatā mai ho loto fale moʻoku. Mālō ʻaupito ki hoʻo ʻomi au ke hoko ko e fakatokolahi ho fāmili. Fakamālō atu ʻAna, mālō ʻaupito ʻAna e lotu, mālō ʻaupito ʻAna e ʻofa ʻia au, ke ke hoko ko ho husepāniti. Ke hoko ko ho husepāniti. He ʻikai te u lau hingoa, ʻoku ou fakamālō atu heni ki he tangataʻeiki pātele. Mālō muʻa hoʻo fakatātā ho taimi, ka ke meʻa mai ʻo fakafofongaʻi mai e tangataʻeiki. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fakamālō atu heni ki he fāmili ʻo ʻeku tamai. Fakamālō atu heni ki he fāmili ʻo ʻeku faʻē. He ʻikai te u lau hingoa naʻa tō ha taha. Fakamālō atu heni ki he fāmili ʻo ʻAna, fāmili tamai ʻo ʻAna, fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakamālō atu ki he fāmili faʻē ʻo ʻAna. Fakamālō atu ki he ngaahi friend, ngaahi kaungā tangata, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai he efiafi ni. Fakamālō atu ki he DJ, mālō hono fakafiefia e ʻaho. Sai pē ʻoku free pē ʻaho ni. Ko e pē kiʻi lea fakamālō, ka ʻilonga ha taha, ʻilonga ha taha ʻoku tō, ka tuku pē muʻa ki he ʻEiki ke ne tuku fakaʻau atu. Toe leva malanga ʻofa lahi atu ʻa. Kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei he feituʻu ni kae ʻatā mo au ke u fai ha kiʻi fakamālō tuʻa ʻi he houa ko eni. Tomuʻa tuku pē ʻa e fakafetaʻi ki he Tamai Māfimafi, ko e ʻaho naʻe taʻeʻiloa, ka naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he tangata, kuo ne fakahoko pea ʻoku ou fakafoki pē ʻa e lāngilangi kiate ia. Ko e tomuʻa fakamālō pē ki he faifekau, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni, Kamaloni, pehē foki ʻAna Lolohea, ʻi he fai fatongia kuo fai ʻi he ʻaho ni. Pea pehē ki he haʻa faifekau, kia Lamatau, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e kau faifekau, ki he pātele. ʻOku ou fakamālō atu he lava ke mou tuku homou moʻua, ka mou meʻa mai ʻi he ʻaho ni ki he kiʻi mali tuʻa ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou vakai atu pē ki homou fofonga, kuo u kei manatu, kei ʻi heni ʻeku tamai ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea neongo kuo ne mole atu, ka ʻoku ou vakai atu ki he fofonga e kau faifekau, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi heni pē hono laumālie. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Tuku pē muʻa ke kau atu pē homa kiʻi fāmili foʻou ʻi homou lotu, he ka kau ʻa Sihova ʻi hono langa ʻo e fale, ko e fale ia ʻe tuʻuloa. Te u fakamālō atu ki he fakatapu ki he fahu, taʻahine ko Fatai, kae ʻumaʻā e fāmili ʻeku tamai, Mahe, Seini, kae ʻumaʻā Mateitalo, kae pehē foki kia Paula Moimoi. Mālō e manatu ki faʻitoka. Mou lava mai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ongoʻi ʻa e mole ʻa e tamai. Pea ʻoku ou ʻilo, ʻoku mou ʻi heni, ʻoku mou manatu ki he tamai ʻofa ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki hoʻomou ʻi heni ʻi he ʻaho ni mo e toenga e fāmili ʻeku tamai. Fakamālō atu ki he fāmili ʻeku faʻē, ki he faifekau Lamatau, pehē foki kia Siosi, Pesi, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili. Ko e ʻilonga e Tungua mo e ʻOua ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu siʻomou lava mai ke fai e fatongia e faʻē. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu ʻa e fakamālō ko eni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku vakai mai pē ʻa e ongo mātuʻa Felise mei Tonga, kia Lui mo Kalo, ʻoku ou ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoua. ʻOku ou tui pē te mo tali au ke fakalahi atu homo fānau. Mālō e fānau tama. Ko hoko ʻa Filise ko hoku ʻofaʻanga. Kae tuku pē muʻa ke ma nofo atu mei heni ke talifekau. Pehē ki he ongo tuofefine, Hingano, kae ʻumaʻā Helena, pea mo e kiʻi tehina ʻoku ʻi heni, Senituli, mālō e fai fatongia, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili ʻa Filise ʻoku ʻi heni. Fakamālō makehe ki he pātele, siʻo meʻa mai ʻi he ʻaho ni, ki he mali ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō atu kia ʻAna Lolohea kae ʻumaʻā e kiʻi siasi ʻoku ma kau ai ʻi Lakemba, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e siasi, mālō siʻomou lava mai ke poupouʻi ʻa e faʻu fāmili ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Pehē ki he kaungā ngāue mei he ACN, kae ʻumaʻā Kasamia. Mālō siʻomou lava mai. And my dear friend from Kasamia, Pulavinaka, thank you for coming today. I hope you enjoy. Pehē foki, ke u tuku e faingamālie, kae tuku muʻa ke u fakamālō ki heʻeku faʻē. Muimui mai pē faʻē ko eni. Neongo kuo u ʻosi fuʻu lahi feʻunga, kei kuki pē faʻē ko eni, kei fai pē hono fō hoku vala. Ne u tupu ʻaki ha kiʻi fāmili, naʻe ʻikai ke mau tokolahi. Ko e tangataʻeiki mei ʻAisake Mafua, mei Houma mo ʻUtuivaʻa. Pea ko e fineʻeiki mei Tongaleleka Haʻapai, ʻOua mo Tungua. Naʻe ʻikai ke mau tokolahi, ko e lahi taha ʻia mautolu ko Paipule, ne mali muli ʻoku ne ʻi Nuʻusila mo ʻene kiʻi fānau. Hoko hifo hoku tehina, hoku taʻokete ʻe taha ko Maleta, ʻa ia ʻoku ʻi heni ia mo ʻene kiʻi fānau. Pea hoko ki ai ko hoku tuongaʻane ʻe taha ko Hame Tūtūtauvaka, ʻoku ne mali ia ʻoku ne ʻi Brisbane. Pea toe hoko hifo hoku taʻokete ʻe taha ko ʻElise Napaʻa, mali ia ki ʻOhonua ʻEua, ʻoku ʻi Fisi. Pea hoko au, pea toki hoko ki tuongaʻane siʻisiʻi ko ʻAisake Mafua. Pea neongo kuo hanga he pandemic ʻo e kolonavailasi ʻo taʻofi ʻa e fefonongaʻaki, ʻoku ou tui ko honau loto ke nau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ke kātoangaʻi ʻa e maʻalali ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Ne mali kotoa e fānau ko eni, mālōlō e tangataʻeiki pē ʻiate au, taʻu ʻe 10 tupu kuo hili. Ne u talaange ki he fineʻeiki, te u nofo pē ʻo tauhi koe. Mum, ʻoku ou tui pē ko e taimi ʻa e ʻEiki. Fiemaʻu pē ke haʻu ʻa Filise ke tangataʻaki hotau ʻapi. He naʻe mālōlō pē tangataʻeiki. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ke ne kosi homau ʻapi. Naʻa mau nofo fakatamaiki fefine pē. ʻOku ou fakamālō lahi atu. Kae ʻumaʻā hoku fanga tokoua, ʻoku ou ʻilo pē, mo hoku tuongaʻane, ʻoku mou vakai mai he ope. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki homou ngaahi mata. Fakaʻamu ange pē naʻa mou ʻi heni ke tau kaungā kau fakataha. Ke fakaʻosi ʻaki pē ʻeku lea, fakamālō lahi ki he maid of honor, Latai Uhi. Ne hoko pē ʻa Latai ko hoku taʻokete, ko hoku kaungā fefine ʻi he ngāue, ʻi he siasi. Fakamālō lahi atu Latai, hoʻo tuʻu ʻi he teu e kātoanga ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ʻilo pē, kapau ʻe ʻikai ke malava totongi atu, tuku pē muʻa ki he kolosi, ke ne fai tāpuekina koe. Mahalo ko e ngataʻanga pē ia ʻeku kiʻi lea, kae ʻumaʻā e kaungā tangata, kaungā fefine, ʻoku mou ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi hoʻomou lava mai ki he kātoanga ʻoku fai. Tuku pē muʻa ke tau tutuku ʻi he ʻaho ni, pea tau tutuku pē ʻi he ʻEiki. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻoku mou ongosia. Ko ʻeku toki sio eni ʻoku faiva hoku nephew ʻa Felise. Felise, ʻoku ʻikai fakahaofi ia ai. Ko hoku kui ʻa Nusi ko e fuʻu punake ʻo Tamakautoga. Pea ko e faʻē ʻa Monalisa, ʻoku ne fakahakaʻi ʻa e Lomipeau kakai fefine. ʻIkai fakahaofi ia ongo fāmili ni. Ko au pē. ʻE hiki hoku vaʻe hema mo hoku nima hema. Ko e lau pē, ma ko finangalo pē ʻi ka ʻalu ʻo pātele. Pea ko ia ʻoku ou fiefia ai. ʻAna. Ko e tala eni hisitōlia, ko e folofola ʻa e ʻOtua pea naʻe fakahoko ʻe he Tuʻi Tapu. Kia ʻĀtama, te u ʻai ko Felise ia. Ne teʻeki fakatupu koe ia ʻAna. Hā e ʻOtua talaange kia ʻĀtama. Pule he fakatupu. Fakahingoa e meʻa kotoa, fanga manu mo e hā fua. Pea ke fili haʻo ʻofaʻanga. Hanga ʻe, tala pē ko Felise. ʻE Felise, fakahingoa manu kotoa pē, ʻakau mo e meʻa kātoa. ʻOsi ia pea talaange, ʻEiki, ʻoku ou fiemaʻu ha taha te u ʻofa ki ai, ki hono loto pea ʻofa mai same way. ʻOku ou taʻelata au, pea pehē leva ʻe he ʻOtua. Too much power to rules and manage, and too loneliness to be solved and to be loved. Pea fakatupu ai koe ʻAna. Toki fakatupu e fefine. Ko ia ʻAna. Kuo ʻosi mahino pē ʻe tamai pē ʻa Felise he fāmili, pea toe husband. Felise, fai fatongia poto, ke hangē ko hoʻo fakalikali hoʻo haka. Pea mahino leva ki he faʻē ʻAna, naʻa ke ʻalu atu mei he fāmili. Ko e fāmili lotu, ko e fāmili faʻa, ko e fāmili ʻofa, fāmili anga fakatōkilalo, ngata lea tuʻu atu. Fakamālō ʻaupito ki he pātele, ko ia, ko e akonaki mahuʻinga ko ia ʻoku tau fanongo ki ai. Pea ʻoku ou tui kuo lava ʻo fakamatala atu ʻe ʻAna, pea pehē foki kia Filise, ʻa e kamata foʻou ʻo e moʻui ko eni. My position today as a spiritual leader for these two. And Filise and Ana, if I have to give you a piece of advice, first, God. If you put God first in your life and foremost in everything that you do, you will never go wrong. I can tell you that. Secondly, love others as you love yourself. You know, the Bible says love others, you know, you have to love yourself first before you're able to love others. So if I can put together the Ten Commandments in the book of Exodus chapter 20, verse 1 to 17. Love God first, Filise and Ana. You know, you don't put Ana first or put Filise first. Love God. And I can tell you that God will draw you together, and then life will be a journey to eternal life. For all of us who have been here, you know, there are so many problems, family problems, husbands and wife. But we thank God as Filise welcome to this family. You know, one thing that I'm so, so happy about, we grew up with Filise in Lapaha, is to save a soul into his kingdom. That's the foremost important of any minister, is to save a soul. You know, there are so many people who are looking, you know, to find answers in alcohol and smoking and drugs. You will never find peace. You'll never find anything that satisfies you unless you seek God first. Can we do that today? In your journey, maybe your marriage is not as warm as you should be. But you know, if you walk away from today, says always, you know, think about that. If I put God first, and that's my challenge to you. When you put your life and you get God into your life, you will have a happy life. You know, I just want to share Ana's, you know, when she worked in a church, I've been working in this church for the last 13 years. And Lakemba Seventh-day Adventist Church. I've got two hats. One is to look after the church. My other role, I'm a clinical nurse specialist in the emergency department, Bankstown Hospital. I believe that caring, you know, caring for, to save lives at the same time. My caring is for you people to be saved. If you're gonna walk away from today, remember what I'm saying. I want you to be saved. I want you to be saved. You know, look around with all of us in here. We are so happy to enjoy this. It is a joy and a blessing. It's from heaven. When these two met together, it was just love at first sight. You know, when Filise saw Ana, that's just love. And when you look at love at the same time, that return that love. You know, when God brings two people together, no one, and I believe with all my heart, no one's gonna break that away because their foundation is Christ himself. I believe that. You believe me, because I have looked after these two, and Filise, welcome to this family. As I have said before, you're walking to a family who put God first. Your life will be that journey. I believe that your mom and your dad will be so happy that welcome you to this family, and most of all, the family of God. You know, I'm so happy that all of you make it today. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai ʻo tau kau ʻi he witness ko eni ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau lotu ia, pea mo ʻetau fakaʻamu ʻe hoko e fau fāmili foʻou ko eni, ʻikai ke ngata pē he ʻaho ni, kae tuputupuʻa. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Ko e hā pē ʻOtua, kae ʻa e ngaahi polokalama mo e fokotuʻutuʻu ʻi he kuohili. Kapau naʻe taʻeʻoua e ʻAfiona ia, heʻikai ke hoko ʻi he ʻaho ko eni. Ko e fiefia he ʻaho ko eni, ko e fiefia ko ē ʻi he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Mau lotu atu kiate koe ʻOtua, kuo ke fakatahaʻi e fāmili ko eni, ʻa e fāmili ʻo Filise, pea fāmili ʻo ʻAnamanu. Fakafetaʻi kuo ke ʻomi e fāmili ko eni ke hoko pē ʻa e ua ko e taha. ʻOtua, mau hanga atu kiate koe, fakamalumalu ʻe koe ʻa Filise pea pehē foki kia ʻAna. Ke ʻoua ʻe ʻi ai ha taimi ʻe hoko ʻena nofo mali ke toe fesituʻaki ko e hanga pē ki he ʻAfiona. He ko e taimi ʻoku fakamuʻomuʻa e ʻAfiona, pea ifo leva ʻa e fononga, ifo leva ʻa e nofo mali, ko hono ʻuhinga ko e fatu ʻa e ʻofa, naʻe fatu pē ia kamata mei he ʻAfiona. Dear God, our loving Heavenly Father, I pray for all those who are here today to witness this beautiful day. It's just a beautiful day and a blessing, as we all have families, we all have friends who come to be able to be there for them. It's very special. I pray, dear God, from this day forward, as we walk away from here, knowing that loves bring them together. How about your life? Dear God, you send your only Son. That's how much love that you have. One and only Son, so that whosoever believe shall not perish, but have everlasting life. I pray, dear God, that you bless everybody, everybody that here, as we walk away, as we just thinking about this special occasion that we just witnessed. Help us, dear God, to know that something is more, that we can have Christ in our life. We thank you, dear God, for everybody, you know, from all the ministers out to both families, the DJs, and those who have been dancing to celebrate as we come to the end. This is the end of today, but that's a beginning of a journey for Filise and ʻAnamanu. I pray that God take care of them. Whatever they do, whatever they will end up in life. Jeremiah 29:11, you promise, "For I have a plan for you, saith the Lord, plan to prosper you and not to harm you, plan to give you a hope and a future." I pray that God, may their future be full of joy and happiness. Dear God, we love you. Thank you for loving us and help us to love you more. In Jesus' most wonderful name I pray. Amen. Amen. Mālō ʻaupito. Fāmili, ʻikai ke tui, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa pea kapau mou fie nofo mai ke tau malanga, I'm very happy to step up and preach. Fakamālō lahi ʻaupito he ngaahi lava ngaahi meʻa kotoa pē. Fakafiefia ʻaupito, fakamālō ʻaupito ki he tangataʻeiki pātele. ʻOku ou tui ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau lea fakafofonga ki hoʻomou ʻofa, hoʻomou fiefia. ʻOku ou tui pē ka ha taha, ke pehē ʻa hoʻomou falemahaki te u tala mai pē naʻa ke sio mai ka e kiʻi mali ko eni, ko e ʻuhinga ko au mo ʻAna ko e nurse. Pea ko ia mamahaki, toki talatala mai he taimi. Manatuʻi maʻu pē social distance. Ko e ʻai pē ka taimi ʻoku ke hē ange falemahaki, ko au ʻoku ou fakakaungātāmaki he falemahaki he Bankstown Emergency Department. ʻOku ou tui, Ana and myself work there. Ka ha taha ʻoku mou fiemaʻu tokoni, we'll always be there to help you. Fakamālō lahi ʻaupito, Hingano, Helena, Mautofu, Peni. Ko ia pē ʻoku fiemaʻu ke ʻai haʻane kiʻi meʻakai ke fononga atu mo ia toki sapa. Ko e table on my right still got some food there. Please don't leave it there. Otherwise, someone will take it. Feel free to take some food. Mālō ʻaupito. Tuʻa ʻofa atu. Tau toki fetaulaki pē he ʻamali ka hoko mai. Sometimes.